cih mah bangin a hiam, Tehsan sia, Sia Suan Pi, ko gen te bang hang a, hih ni na, hih tentan pia hiam cih, hon ngaihsun in, ya gol ong nu cin. I ngeina, Zo ngeina lakah, ne un sa na bual bual le, khanpih, i lawk ngeina, i ngai ni zong lai a, i tak ngeina sungah, dawi thotna kipan, khuado, khuabia, khuabiakna khempeuh ah, hih ka gei le ka taka gei bang amau, Tonzang panin ah, Zo ngeina tawh na khang khawm. Tedim tung takteh, kei zong Muizawl panin ah Zo ngeina tawh dawi thot a kipan, ka nek lam a kithoihthoih ka hi. A kibang lian in ah ka nin mun uh. Tua hang a, mi theihna lai tawh kisai tu sia a, pilna sangpipi a om khia zongin ah, i Zo ngeina tawh kisai pen, ko teng sang a, tualbial zaw, a ta zaw le, a tel zaw kuamah om lo ih mana, hih laitak ah, ko teng, hong kipumpiak a no teng tawh, a kikum dia, hih laitak ah, a kimkhawm hi hang ci-in masa, a ngen masa nuam ing. Tute den a ka cih mah bangin ah, bang hang a hih siamsinna kibawl dih hiam? Nung bang bel ahih leh, naupangte den a ka cih mah bangin ah, sum deihna khawng peuh tawh hong kai dih. Thu tawh om lo, la tawh om lo. Tun no teng pen, tha ka ngah mahmah dang hi peuhmah lo. I thu a omsa, i thu bulphuh khempeuh no na theihsa uh. Tu in ah den a ka cih mah bangin ah, leitung gamah minam a kici khempeuh in pen ngeina nei. Lai nei, ngeina nei. La nei, lam nei. Kiptaka neite bek leitung minam a kisim bek. Bangzah ta i hau a, bangzah ta i pil zong, bangzah ta i tam zong in ah, ngeina le lai kiptak a nei lo peuhmah pen minam a kisim peuhmah. Tua hangin ah, Zomi, Zomi ci hang a, awng awng a van holh liang in ah, i hangin ah, Zomi itna lak thei kei le, kei pen ngeina nei lo suak hi. A beisa hun ah pilna sang Doctor Boih ngahte bang pen lai gelhsak. Na Zo ngeina hun gelh un ci gelhsak. Thei lo ai. Za ngei lo. Hih tawh khang lo ai ciang a tu lai khangnote a cihna dih thei lo in ah, ngeina nei khat sawl cial in ah, mi pilna tawh buaih lai, lukhu nel kai ngah. Pa kual khawng tawh kidawn ngah ngah lai le, mi pilna a kawmsa in a pi mate. Zum huai mahmah le. A dawngten bel ahih leh i pi bawl hi. Amau a ngah a ngamte pen hangsa hi. Mi pilna tawh lukhu nel kai khawng ngah ci a kidawn ngah ngah kin pa kual khawng ok ngam cih pen ei pilna hi leh angtang, mi pilna kawm cih pen bang, mi khut a gul man hi. Tua ahih manin Zomite in ah mi khut a gul mante i lo nading mailam ah, hih i ngeina a kip dih le i lai a kip dih, lamte i lam thei, la i sak thei, hong kisawl leh sa thei mai ngei, lam thei mai ngei. Tua ahih manin tu nai ah a sin, a kisin hi leh, ko sanga awng zaw, tualtel sa le a picing zaw tampi om nute nong teng lakah. Tua ahih manin tuni in ah siamsin hi lo zaw in, ko teng tawh a kikum khawm, i theihna i muhnate a kikip, a kikum khawm ci zaw ni. Picing ta ki nang lo. Tute tungsiah tawh vai kihawm, sum le pai tawh vai kihawm. Tute hanga i nui vaite kizui a, ni nga hi i pen ni nih. A thu a late bel a lai bui zong kigel. A lakamte, a paunakte a kikupte ve. Bang hang a i lakamte, paunakte, thucinte kikum hiam? Pasian thu i zuih tak ciangin ah, Lai Siangtho bu sungah Pasian thupiak nam 10 om a ve mate. Mihingte i khoih loh ding, tan ding nam 10 om a ve. Tua banah laibu sungah a ta zo lo. Pasian thupiak Zomite tanglai pekpek ah ei Zomite hi lo. Jesu i gamtatna mun pana hong pai, Mosi te i hun lai pek a hong pai, khangluite i ngeina, biakna le thucinte laibu sungah a kigelh lo. Honpi ma khat om, tute pulak a. Hihte i theih loh man leh Pasian thu ki-umsak in, a khawng a khial zui lo ngap loin, hih khanglu thucin khawngte nungngaih thudon lo. Tua hanga khangthakte sih hun sih phat ngai lo. Khansih um ta. Pasian in a nawi luat manin ah, Thukhenna pia hi. Tua i nuntaknate bangzah tan neu ta leh mah ta na cimawh ta leh pammaih mahmah. Hih kulate cina no tengin zong no muhna bang gen hi. Tua kon gen mahmah kikum khawm ding manin ana lo tak hi. Nu le pa, innkuan, zi vaihawm banga i vaihawm ahih manin, tua mah i ana kul lo mah de. Teng a kiphawksak nuam hi hang hi. Bang bang hi ta leh mailam a dena ka sim mah bangin ah i khangnote in ah lai dawl sang hong sin ding, buai hong la ding, tungsiah panin ah ei thesis khat hong gelh o cin sawl leh tun hih laibu sung bangah Zomite khua bang hang a khawk kido hiam? Khuado cih pen a mawkna kido hi lo. Khangluite in bang ci? Khualu khuataw bia loin, tualpi kibia loin, tualpi bia loin khua kido lo. Nana se nidang lai na, nidang lai bek hi kei. Tuni ciang dong ahi khualu khuataw biakna, tual biakna, khuadona i neih. Tual biakna bang ci leh ei kam tu lai pau leh sial sawm i ci na. Sial sawm i ci. Kawlte i tacian tuibuah phawi tawh kibang lian a deihna zong kibang. Bang a khangluite hi teng na hi. Cidamna ludamna dingin ah khualu ah khat, khat a biakna na bawl e. Khuataw ah khua le khua kalkak in ah biakna na bawl lai. Hih sungah bang na ci? Vantung Pasian, leitung Pasian ko, zu tui phit hon siam, ka vantung ka Pasian, ka kai le lung Pasian, ka khua ka tui hon siam in, lo hal khit ci mai leng khai pawi nai lo. Guah tui guah khum guah a lon pia in, cidam ludam nan pia in, ci deih taka Pasian ko a na ci nai le. Tu pen, tu tungtawna guah tui pe ngei in khai tu in a khai hong po, hong po takte tualpite leu khualai dang a tual biakna om hi. Ei mun dang a om nuam kei leng tu Saizang khua om lai tual maw? Ciang lai tual a ci. Tu om lai a hi. Nana hi in a, hih laitakah khua hausa in a siampi sem pah lian. A nuai a sawltak upate in a siampi tu lai pau le a phoi uat nungzui maw? Hih teng bang hang nungzui, hih tengah mot koih lo in a khua ah beh le phung tawh om hi teh, beh khat bawng khat ah taltak khat ta kite lai. Thudot ladot. Hih teng khempeuh kipawl khawm in a, gentehna mawkmawk in, hei, Gualnam beh tang, Bawmkhai beh tang, Suankhup beh tang ci a, a beh beh a, pazang kiguang a beh taltak. Hih teng khempeuh a guan mah bang a, a thudotte pen zahtak pah lian. Thuman thutak tawh makaih ahih manin a, hih biakna ah a biak Pasian zong lungkim. Lungkim in a thupha pia in a, cidam ludamna pia. I sial sawm bang, Kawlte in bang, hih a cian a, nittit kuh le kum thak ci mah te. A beisa kitot kiselna khempeuh bei hen. Natna satna khempeuh bei hen. Leiba thaba khempeuh siang hen. Mai hen. Mailam ah nuntakna thak tawh, leitung thak tawh cidam ludam nan pia hen. Khantohna in pia hen, kilemna in pia hen, ci a. A nget Kawlte in a, tu mah bang ei pu i pa pen tua ci. A na bulphuh. Hihte a na bulphuh manin guah khum guah alna na pe ngei. Guah khum guah al pana hong piang gui le gahte lawi in a khuado an sang khai khawm. Bang hang khuado ci? Khua le khua kido hi lo mate. Bang hang ei tam? Din kul gen, gen sin aw le. I pu i pa sa teng bia. Khuado kici pen i pu i pa sa teng bia. Tu zong kihel. Ai a, a deihna do sin le. Khua sungah tang lai in a, natna khat amna le dawi hi lian maw? Gilna lai na ai zong, bang ai zong in a, natna khempeuh beh dawi khiat lian e. Langpang pa, dawimang pa mah khiat ngiat. Khua sungah kum khat le kum khat kikal, tu kum khua do, do khit teh, mai khua do kikal ah bang teng hong piang. Natna, sikna, manna tampi tak piang, kamsiatna, liamna, baina tampi tak piang. Thusia lasia tampi tak piang. Hih sungah Khuado tak cianga kum khen cihna, dawi hang kap hang hawl kha. Dawi hang kap hang ciah in. Na khua na tui zong in, na pu na pa gam ciah in. Hih ka khua ka tui ah nang it la dih bangbang nawn kei. Na nin namsia, na gimna namsia. Na vangkhua zong ta in. Khuado tak cianga meilah de in ah, inn sung inn pua teng, inn nuai guk bem kawm teng sat in dawi hawl kha e. Tu pen dawi a do pen Khuado a cihna hi. Tu sungah bang hi lai? Motdo hi lo den a si. A thungetna mah banga Pasian in guih le gah pia in ah, a kaikhop khit takteh, Khanaan misisate, misate kha lutang khempeuh tua banga leitak a kiphum hi lo mawk in, a bawng a bawng, a beh a beh a khan ah buk kilam in khan buk ah khan khawng kisiam. A muatsat khit, a guh a tei khit a cia lu hawm teng khempeuh beel, lei beel sungah kua hawm khat bawl hi a, tua a khol lai ding a bawng a bawng a. Khuado ni takteh lu hawm teng phong kha. Phong kha in ah ki-umsak. A pai ma uh a bang, taksih neiten tang taksih huan, guh lai banga guh si om lo. Zaupan sih cin tang, ne zaupan sih huan pawlkhat hong tangho cin tangho na na sum. Zu na na ta, an pan a lo lai pan a piang. Zu ta, tuibu kuang, zuha kuang, sathau a nilhsak ding teng buang in ah, a luam teng khempeuh zahtakna pia in sathau na nilhsak. An kente uh kuang umsak a ve, luam taksi. Tho un, inn le ngaih teng aw tho un. Nomau vang, nang nomau lim, nomau vang tawh i biak Pasian in biak guih le gahte, tuni in ne ni, Khuado ni hong ciah ta un, i zukhum, i salimte ne khawm ni. Sama a ciah hi zen kha sam. Hih teng a neksak khit takteh a koihna a koih kik, amau teng ciah. Nupite puan kikhuh, misi lubuh teng kap, kah, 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 kah. A kah kah la. Hi na tang ta khuai tak ciang a, cian lai tual i ci dina. La na na puak lai. A kah kah la ni na tang. Gualin kum Khuado na lin dite, Doha na nau bang va kap tang. Doha na na mate. Ei nau bang va kap. Nau bang kap khau bang va ciah tang e, khua le cian tua tang na silsiang. Ka kap kap le, ka kah kah kawm ka ling ka ciah le, ka khua uah cian lai tual a cih, tual biakna. Ni zangin na kap tan na tang silsiang a cih nai ve. Tu Khuado la. Tu bang a thu a la tawh na kalsuan in la na na khua. Khangluite. Thu i cih in la hi a, la i cih in thu hi ci. La khat peuhpeuh a kiphuahna leh, ei, thu a mal peuh mawte. Thu om lo a la kiphuak. Tu manin ah, la pen khangluite na paksak mahmah, a phamawh a na bawl, bawl. Tham lo in bang na na ci lai. Thusia lasia thu tawh a kizo lo pen, la tawh kizo mawk ei. Thu zawh loh la in zo a, la zawh loh ngawng tawng thei hi ci. Thu bang na ta gen, kam sawm kam za gen, kimang lo. La dawng khat tawh kimang lian. La dawng khat nangawn tawh kiman zawh kei le bel, ei, hih pa na bang ngaihsun na niam maw? La huai ta, kidop kul ta. Lum le hiam suang hing hi te maw hi na. Mittang khat tang, mittang khat sawm ai te maw? Hatang khat tang, hatang khat sawm ai te maw? La huai ta le la zawh lo a i om leh lungmuan om nawn lo hi ta hi. Tua hangin a la i cih pen a thupi mahmah. Tua hangah hi lakam le paunak i cih, paunak cihte a na sin khit lua tawh a na thuak khit tak ciangah hihte a na cing pan hi. Hih paunak khawngte ei bek hi lo. Minam khempeuh in zong nei. Gentehna man Lisawte bang, Siante. Bang a, hlitu theng loh khet, lupu sawm ngah loh khet, gunkuang tomte a hawhte hamsa hi ci. Kepna hamsa hi ci. Mihing tomte zong thu kihilh thei lo hi cih khawng hi. Meigong lung le sazan ta i cih khawng maw. Bang kici meigongte le meigong lote kibang lo i tua ai mate. Tu dan hi na. Mihing kibat lohna. Mihingte a dia kilawm a kituah gamtat hi. Mi poi khawng ko lo hi. Meigong lopi in meigong i kon le, i ko le, ei lo amah banga meigong lian cih maw, cite bawl maw. Meigong lo in meigong ko thei lo hi cih khawng. Mi sungah Lente laibu kihawm i cin maw, hiah laibu khat teng kihawm i cin, tu sung khempeuh kikum diam hi. Hih laibu zong kimizia kihi lo. Muhkhak pakpak teng a kikaikhawm hi na. A tangzai zaw tampi tak hih laibute sungah a om lo. A tamzaw om lai ve. Tuten hih zong behlap ni ei cih a kikum dia a kisam hi ve. Zahtak huaite zui, huaite zui ni in. Nusiat huaite ahih leh, gentehna mawkmawk a ganhing tawh biakpiakna cih khawngte i nusiat loh a phamawh. Tulaitaka i Topa Pasian i nungzui a kinei, thuzui a kineite i nungzuihna bittakin zui le i biak Pasian lungkim di a, i inn sungah a sisate, i pu i pa i pite, kuamah khempeuhte, i khate hong lungkim di a, thupha ngah di hang ci deihna tawh tuni-in ah a kikaikhawm hi hang e. Lungdam e, tua teng en phot ning e, tua tawh in ah. Makai pipa tung pan tampi sak hi nang mate. Ena, hih tena vai tawh kisai maw, tawm pen en, na khat kei na. I min thuna tawh bang tawh sawt ina, point tawh bang tawh maw, zing ciang nai 8 le lang pan mate, nitak nai 4 dong di. Ina, tua ciang ina, sun ciang ina, 11 le a lang. Maw, 11 le a lang hi di ina, khit ciang ina, ko bia, sun siang pe di. Ciang 11 le a lang hi ni ina, nai lang sung nis man thei sa mi ciang, 12 a kipan lian di. Ciang ina, hiah, siaten a hun uh amau i gel banga mate hong pai toto ding, amau i thangah dan i ci diam, a vanglak zong hong om dei cianga hong zom toto lel e. Te ciang no pen na pusuan na pul zong mate bangmah a na lo e. Te na khawng a a din khak a le mat kiphiat ding cih khawng hi tuan lo mate. Ang ina bang hanga hih ko lai le ngeina kipawlna ina bang hanga hih dan hih kei uam cih leh tulai khangnote mate, tulai khangnote cih bek hi lo. Ei ko pitek putek pawlkhat bang ciang dong zongin tangthu cih khawng ciangin i ngeina cih khawng thei mel lo e. En la khat hong sa o, la khat hong gen o cih leh a gen thei lo. Mate, a gen thei tampi om hang, kei bangte kei ka kicihna maw, en gen thei lo. Ahi cianga kei sanga naupang zawte tampi in thei lo ding cihna tawh maw. Tua ciang tanglai-a i pu i pate i cihtakna, mate, ki-itnate bei semsem ahi ve. Amau gamtatna teng khempeuh pen a neng a tawnga a khiatna om vive a, amau na nasem. Nung lam ina, ningkum sawn lam ina hun hoih lai ci ni maw, DVB te hong pai e. Ena, hong pai uh ciang ua, tua le no, Tedim te i, mai cia, thu cha chet bang om ci. Ko thu cha chet ci om tuan kei a hiang, ko pen a ki-it mahmah minamte hi ung. Mate, a ki-it mahmah, ki-itna a bulphuhte hi ung ci e. Ina tanglai bang ina Thang Ho le Lian Do ina tangtang khat bang, mate, a unau a na hawm hi ci e. Ka tangthu a tu bang ki-itna bulphuh om. A ciang ina bangzah ta mawh, ka mawh uh hang mawh kimaisakte hi ung. Ka mawhna uh ciamteh lo maw, kimaisak, ka ki-itna uh bulphuh. Ciangin ah sutpom cih khawng om mate, hihte khawng tawh pen mi khat ahi liang zong i galte nangawn hong thum a leh kimaisak hi. Hihte khawng gen e. Hih ciangin ah, A mawkmawk a ko pen numei pasal khawng hi ta leh mate, a kingaite khawng hi kizui ziau ci hi lo. Khuapi deh cin masi bu ci pong mawk e, en tu ciang bel ut ut a ki om mate, en a tua om lo, bang hang hiam cih leh a kingaih uh a kipan pen mate, kihawh in a, bang tawh a phi kipia hiam cih leh zaziau tawh mate, zaziau tawh a phi kipia. Tuhun ciangin a tua danin kipia leh a pia om leh zong, a sangte zong ong it maw, ong ngai maw, ong letkhan maw, ong letkhan lo maw, thei lo ding hi. Ko pen leitung bup ah hi phial. Tedimte pen mi tawh kibang kei ung, mi sangin ah ka pu ka pate uh a sinna sang hi ci kei ve. Ka min mahmah uh zong ko, ka min uh khat in gen leng nang tui u maw, mate, tui ta maw, nang a u pen hi ci ei cih zah dongin kithei ung ci e. En mi tawh kibang kei ung, en ka cih leh lamdang sa uh e amau. Na khat bang DVB khawng ah zong hluan zel uh e. En, a ciangin ah ei in ah i pu i pate a hai hi dik suai lo mate, a citak a picingte, en a ki-itte i ciangin ah hih pen en etteh to di e. Etteh to in ei leng kei bang, bang i ci na maw. ECD tawh kisai tenan pia zel ka hih ciangin, tua danin i ngeina teng pen, tua i sinsin teng khempeuh pen i pu i pate a na thei khin lua ahih ciang, i pu i pate i ngeina, i pu i pate lungsim puak teng khempeuh en la leng in ah, etteh le hang in ah, a hai dan a koih kha ahih manin ah ei pen mi ban nawn lo. I pu i pate ngeina teng la le hang in ah, leitungah, ei pen leitungah a uk zo ding Tedimte hi hang ci. En a, tenan tate bang tua mi ba pinya pe ka piak uh ciang bang nuam lua e, pastor pawlkhat bang ka ai ciang, hi mah e, hi mah e ci. Ai a tun kei uh ciang a gen tam bel thei lo maw. En tua i ciang a, ei i ngeinate bang zah ta thupi mate. Kei bang ngeina lakah ka neu lai a bua le Saizang innpi maw. Ngeina si hi le zong kilam. Ahi hang a bei ngei dih sa lo e. A bei dih sa lo ei zong hun khat ciang thei lel ning e cih tuk kilo. Ahi hang lehla lo. Kimi pa mah mu den, om den. Ahi hang a bei thei dih sa lo e ciang tun bangmah thei lo, tun sim kikkik e. Tua ciangin ah i ngeina teng zong no zong mate, na thei uh hong pulak kik un la. Hih tenan pan ahi kei zong mate, hih i ngeina hih om ve aw, hih om ve aw hong ci leu cin ko tun ka theih sunsun uh hih a laibute khawng tawh a thohthoh nuam e, mi tampi thei diam maw. En tua ciangin ah, hih tenan pen a ko ngaihsutna a thupi taka ka ngaihsut uh. Ciangin ah ကိုယ်ရေးမှတ်တမ်း zong kipia in cin mate, ကိုယ်ရေးမှတ်တမ်း ah, passport tawh maw, na ကိုယ်ရေးမှတ်တမ်း uh. Amah a kah khin khat vei, a kah khinte kahsak nawn lo ih ciang a, hih ကိုယ်ရေးမှတ်တမ်း tawh ciang hih nun hih pan sin ngei ei cih mate, nuai ကိုယ်ရေးမှတ်တမ်း zong maw, hoihtakin hong fill up sak un la. Hiah U Hau No tenan ci ciah yim hu hi na, ama kiangah na na ap un maw, te ciang zong pia in te. En i pusuah mate, hih lam khawngah i pusuah ciang zong mi om sehsuh le nawngkai kisa pian mate. Ei ciangin ah hih lam vive mate. Hiah zong inn kicing mahmah zong buk e buk zong nih le thum om ei ciang mate. Tenan sung pan haksatna om a le zong gen un la maw. Bangmah ki-ana dih om vet lo e, innkuan khat mate. Kikihtak dih zong om lo. Ko teng bel, ko committee teng bel zong khat veivei kihan thei nungin maw, kitawng thei nungin maw, ahi hang no tawh bel bangmah kisai lo maw. Nu na lau lo hi. Cin ne le. Unau mai ciangin ah, ang ding pak suak nungin ah, a ding kai maw, mai nong mu lo a. In, hih dan a i kaikhop theihna, en tuna a sawm hi pan hang a, tua ciangin ah, tua kihilh ni, kibang ni, kikum ni cihte zong i sawm vive ahi ding tua thupi. Ahi hi lo zaw in ah a sawm den i hih ding tua lunggulh masa ing. Tua ciangin ah no hi zahta in ah ko i lunggulh khat vai hong puakpih na hih manun ah tua mahmah, i minam a dingin ah, angtang penpen hi ing ci-in ah tua lungdam kam hong pulak nuam masa ing. Tua hi in tu hun sung ci mai in ah tuni le zing ciang a i sep ding i bawl dingte khempeuh in ah, huang khat bang hi a leh kong a hon sawm hi. i hih manin ah, tua tengah i hon khitte zong lut hamtang ni ci-in ah tua hong gen sawn nuam lai ing. Tua hi-in tua i sep i bawl ding khempeuh pen pasalte zong, tu hun ciang lem hi lel in ah, numeite bang a diakdiak in ah, zingsang nong kithawi un ah, mai phiat ding a, mai na phiat khit tak uh ciangin ah, bang mai a ding no ua le? Man mai ah, mate. Man mai ah, man ah i ki-et tak ciangin ah, ei le ei kimu hi ve. In ah, tua i sep i bawl ding, i lakamte, i ngeinate, i tangthute pen ei le ei i hihna i kimuh loh khak ding i dah man hi ci-in ah hong gen nuam ing. A ngah mahmah mah hi ung, nuam mahmah ung. A om nawn lote tung bang a zong koko nuam hi ung. In ah, hih danin i sep khop, i bawl khopnate, a mahial, a tuktung khin hi lo zaw in ah, khaici, a mangthang lo khaici a vawh hi hang ci-in ah, nong ciaptehsak ding uh hong pulak nuam ing. Tua hi-in zan in ah, zan ci mawk ni in ah, naute, hun khat kiman in ah, tu-in ah a thak khat pan thei ding hi manin tua mahmah zong, i biak Pasian in ah hong ompih in ah, hong awi in ah, den a i kammalte tualpi cih khawng koi pan a hong piang ai tam ci-in ah na ngaihsun kha uh hia ci mawk ni in ah, a kum nei zaw deuh pawlkhat in ngaihsun thei ding. Tua ma in ah a gen in ah bang ci hia, khualu lam, khuakhung lam a tual, khuataw lam a tual bek nei lo in ah, khualai a lai nangawn ah tual a neite hi hang. Tua ahih manin, tual nangawn mun khat bek hi lo in ah, a ningcing a picing in ah i nei a, tua panin ah i lawh tohtoh ahih manin ah, bawh lungsuihna bek in ah hong ciapteh khak lo ding, tua thupi sa ing. Tua sangin ah, a thugil zaw a neite i hih manin ah i hamphat lam i phawk theih ding, tua a gentehna kong gen hi in ah, tua dan in ah tampi tak om ding hi. Hih tengah a picing vive na hih man un ah, tua tungtang in ah zan a ka na sutsa uh ahi, hih tentan tawh kisai in ah, kei tungtawn in ah, tua na pupa ma bang patsa a khiatna gen kul kei mate. Tuan Sin Thu e, tanglo bang phong, ve ni guai aw, ve ni guai aw e. Mata mata wa. Den ciang patuang in photsak ding hi. Tua na pupa ma bang patsa, Tuan Sin Thu e, tanglo bang phong, ve ni guai aw, ve ni guai aw e. In ah, la dawng khat a cin nang in ah, a bul a dawn ciang a, tua kong gen masak pen, a bul hi in ah, a dawn ah. Zata Sin Thu, tui bang gawm in, Zo lei nun khang, phuigua bang kui, tungsak aw Sian, tungsak aw Sian aw. I biak Pasian in ah, hong panpih, ma hong panpih, i thungetnate hong dawng in ah, i ngeinate, a nungta ding, i late, i lakamte, a mangthang lo ding in ah, ei teng tungah, vaipuak om hi ci-in ah, hong gen nuam ing. In na ciapteh nop uh leh na at pah o, lai bungah saten. Lai huan nang pai pah sam ken cin. I gen bang mah in ah, hih pen tua zong hi thei ve aw ci-in ah, a kikum khawm, a gel khawm ahi ding, tua mahmah lunggulh pen hang. A bul ah, tua na pupa ma bang patsa. Tua na pupa ma bang patsa, Tuan Sin Thu e. Tanglo bang phong. Tanglo bang phong. Ve ni guai aw, ve ni guai aw e. Ve ni guai aw pen kuan sak kuan bek tawh hi na, ka tungah ni ap ziau. Bang hang lo gen lo te sia tua na pupa ma bang patsa. Tuan sin thu e. La, man la hui cia. Ye, tua mah la kihilh kuan khat thei ngam hi ve. Nong gen kei le gen thei peuhmah lo a. Dena nong pai lam ua nong tonpih teng lo thei kha lo hi cia maw. Tuan sin thu e. Tang lo bang phong. I pu i pate na, lo ma, huan ma, a nu nei tak uh ciangin ah, le hoihte, ek leite, a tal loh nangin ah, tang mate, tang khawng, tang luang a kidawk ci khawng maw. Tang lo bang phong, ve ni buai aw, ve ni buai aw e. Pansa pan peng pa hi zau lau ka. I ngah kim thei na. A dawn ah, zata sin thu. Zata sin thu. Tui bang gawm in. Tui bang gawm in, Zolei nunkhang, i nuntakna, i kikhuasakna, Zolei nunkhang. Tui bang gawm in. Tui bang gawm in, Zolei nunkhang. Zolei nunkhang. Phuigua bang. Phuigua bang. Tua tengah phuigua bang kui dong na sak bang te lo mal khat nu ta. Phuigua bang kui. Tungsak aw sian, tungsak aw sian. Tua i vai teng a dinga i lom tawm pak i guai. Cini na, tua kipanin ah, i tengah makaipipa na, ei theihhuai, ahi zong kithuphuai, ahi zong, tua kipanin ah, aman hun hong la dingin ah, tua limtakin ah, ngaihsak ciat ni, cin ah tua teng gen pak ni le. Laibu, laibu ngah. Laibu, laibu ni na. Ni na, ni na, maw. Ni sungah a kihel lo. Lencia i lasak ding pawlkhat. Hi, a tuam hi pen. Tuang kihawm pen lei kul lo. Mate. Lei kul lo hi na. Dena ka genna ah, khua biakna, tual biakna, khuado, ton, sai, pusa hoih cite pawl, i Zo ngeina tawh kisai a thucing a, a beisa hun a magazine sung khawng Zo la tuamtuam ah mipil mi madawk tenah gelh ahi ve. Zomite tua teng tua teng nei ung ci napi inah bang hanga bawl, bang ci bawl, kuamah gelh bek lo. Gelh lo ahih manin ah tangsam sa lua ka hih manin ah hih laibu tawh lak ka hi ve. Tua hi in ah hih laibu zong Zomi khempeuhte i zat ngeina cing hi lo. I theih mah bangin ah Saizang kampau, Vomdim kampau, Khuano kampau, Sihzang, Teizang cih bang i zat dan kibang lo. A deihna kibang. Kalsuan dan kibang lo ahih manin ah a kinaihuai thei, a huam kimpih a ka kaikhop ka gawm tua hi in ah hih bu zanga kibawl pen tun bu za bek khawng cian lai in. State hon vaikhakna zang kong a bu za ci bang pawl a ci bang. Nia buzang hong cian lai kai in tentan hong ka te bia lai le 5000 le a kua dang a 6000 hi maw. 8000 a kibawl hi na. A sung khan sum thuak a kibawl hi. Deihsakna tawh. Ina, na en un la, a deihte lei thei, deih kei le nitak te. Zing ciangin na kaikhawm kei dih hiam te. Cing kei lai ni. Pasal teng, pe phut phut ni. Ngah nai lu ni. A beisa, zana manite pian tawh bekah la kisapit, kisakpi. A thu. Ahite pen, a mawkmawk a kikhum hi lo hi, thunei ahi. Kilate thunei man bang a thu lo tawh a tawm a i hi na. Gente mawkmawk in a tua. Laimai nih nai pai. Ya, laimai nih. Number khatna. Sawmpi lungdei ka kap nin ka gual lai-ah thang masa kei ing. Sawm sik a sawk, a sik ni tampi mah te nang sik ding te. Ya la me. La me te. Ya, a te nong lam dang la me. Sawm sik mah te. Lam dang mah a ong sa. Dang a nong mei, mah te la ong set, set. Kong sang siam tu lai. Ya lam dang. Sanggam teng bang amau a siam sa mi ve. Sawm sik tu na. I lam na dih bel a mun awng kei na. La sa diang ei. Sawmpi lungdei ka la te. Lai ci. Love song banga guitar tawh sang te lo in ei Zomite la pen. Khiatna a nei si nam tampi a kikhen. Zo la om. La tung i cih, la pi om, la awi om. Bang hia, ton la om. Mate, ton Zo la, tu la khempeuh ah bang hang a kiphuak. Dahna tawh kilasai a zongin, lungdamna tawh kisai a zongin, zahtakna, kiniamkhiatna, kiphatsakna, tungtuanna cih khawng, muhna ngetna cih khawng, mawhmaisakna cih khawng, a tuamtuam om a ve. Zo la zong, Zo la hi napi in a sak dan, a kaih dan. Phaisat la kaih om ei. Phaisat la kaih bang khat in a lamdang ah, phaisat la sak li den a sa kaih om. Te phaitu la sak kaih om ei ve. Zo la te, Zo te bek na mawn ah. Phaitu te na tuam a kai. Bumzang lam, mi khuadai lam te a tuam khat. Le ai dawi la, ai dawi cia, hai dawi cia maw. Tu la kaih om ai ve. Tui na ai a, a tamzaw te dim gam huam ah. Nauta a tamzaw i kaih pen, Zo la tawh kisai bel. Phaitu aw kaih hi. Phaitu aw kaih hi na. Tun Tedim hiu paw ah gente mawk in ah. Zianci mu khawng ka lam uh teh gente mah. Sanggam Laipian pawl bang a va lam tak ciang a, amau Laipian biakna aw kaih. Biakna aw kaih ciang a, te pen amau i biakna pawlpi pan a a thu en tawm hun khat mai. Tute bel ngeina la kici thei lo. Biakna la hi tute. Thupi mahmah ve. Tawm kik maw. Thupi mahmah hi na. Bang la, bang la, kua biakna, kua biakna hi. Sa ta leh kithupi simsak ding, kizahtaksak ding. Kua minam ahi zongin ah, tuate minam, tuate minam cihte om lo. Minam khat, Zomi khat, unau khat. Tua manin, i la khat tawh a kibat lohna munte ah zong kizui, zui dek hi. Gentehna Zo lasak ah, tute lasak ahih leh, en zong amau kiang i sak teh, amau a bang a sa thei. A tam penpen i aw in ah khup ahih manin ah, a tam penpente aw khupna thu. Ei a deuh tawh kaih ni ci leng kihual thei lo mate. Ki a bang a tam penpen i aw kaih tawh i luan khop takte aw kihual pan, La a thu a la hoih napi in aw kihual kei leh la ngei thei. Tua ahih manin aw kihual ding kisam hi. A masa penpen in tonla. Tonla i cih hi sawng, pila sawng, sih la pen tonla kisa hi. Tonla hi masa lo in ah sawng la ci in ah, den ah tual biakna a na biak khit takteh, tual zeh tang in ni khat, tual zeh tang ni in ah mihingte khualzin lo, gamvak lo, lo kuan lo, ganhing khawisa nangawn inn nuai a sialte bawngte nangawn khah lo. Tua dong a na tang, leivil to lo, singing phuk lo, kitotna kiselna bek mah bawl lo ding cih khawng thucin thukham tam peuhmah hi. Tu hanga khangluite in ah a na zawh manin, thukham a na zuih zawh manin a lungnuam. Ei zong Khristiante i Topa Pasian tawh kinai taka thu deih tak i nget a kibang a takte lungnopna ngai dang maw? Tuma banga khangluite in ah pen thucin thutante a na tan a cia amau lungnopna ngai. Cidam lawh pah, daupai lawh pah. La kisak le zong, mi la sasa pa mah kihuauhuau se lo. Aw, lawng khat a ding. Mi a lam le zong lam thei. Lam i cih khawngte bang a kiban khai ei. Pasal khai nang le lam. Lam zu khai, zu nung khai mah kikai mawk ai. A lam pan a nung a lam ding kua. Namsau le khat a namsau. Uan pah lian. Tuzah a nung a kuamah peuhmah pen kamtang kisel om lo, kikaihkaih kul lo a, phekphek sa kila ngai, tak a lui lai. Tuna mun tuamtuam ah tua banga ngeina la i sak takteh ki Khristian sak, kithuzui sak in ah lam nuam lo lai, law kivai om cih sak lai. Kaih zaw om lo. Tute bang a minam simmawh a ngeina pai khat e. Minam simmawh a i minam i taisan a kua minam suak thei. Mangkangte ka la lamin lam lo, ka la la sa lo. Ka late Kawl lamin lam lo, Kawl la sa lo. Kawlte Zo lamin lam lo, Zo la sa lo. Ka late na mau la sa, Mangte mau la sa, Kawlte na mau sa, amau la lam. Zo la ma lam a Zo la sa dih pen Zote bek. Kuamah kicial thei lo. Hong kisawl leh kei Zomi hi ngei ci i lah kul e. Tu ciang bek tawh Zomi kisuak thei pan hi. Minam kipi pan. Tun tuipi ah khawng ong, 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 Zomi, Zomi na tua ci lo ci minam si khen khamkham lai. Hihte makaihna tawh cik mah hunin Zomite khat bek nei lo. Zomi la tawisang te na tuipi ah pan. A tate na ong Zopa ba pa sa lo lai. Paul lawman ne tua khua biak, tua biak khit a te. Zehtang ni a zing ciang a pasal tate hen lam kuan. A kuan takte. Tun banga sa bang hin, bang te, sa bei nai, amau te a bawng piang a tang, a minthang tam mahmah sa a kipan. Bang man in a man tak le, u sawng man pa pen. Pasal tunga pasal, mi tunga mi ci a, a khut tung ciang a awng man hi pah. A inn tun ai pah lian. Tua hanga deih lua u sawng man di kitup lian. Sawngpi lung deih ka kah min ka gual lai a thang sang ding mate. Ka min thei bang hong lo aw lu ni ta aw sang ka kah gual sing. Kei ka sa kah ka mat hua bina ka kah gual khen dem doi nga ci nai ni. Sawngpi lung deih ka kah min ka gual lai a khiat sa mate. A thang masa kei hi khiat sa. Ka min thei bang hong lo in. Paha thei lo, thei bang lo ci. Bang ta thei lo to gen te ya. Min khat ka bi lo ciang a lo. Hai a, hai min lo, thei min lo, ci dan mate. Hai min lo na. Kei un phawk in lan, o ne ni, ka min na na gen ni si no. Mate. A ka pa hi, a man pa hi. Sang ka kap bual si. Hi ka sa kap bual in kei, ka lawm ka bual la ka. A tung nung pen suak hi lo kei a. Kiphatsakna bang sia bang. A hangtanna. Tua tungtuanna kiphatsakna hi ta hi pen. Hihte tawh khangluite amah hun a hi mawk in a. Tu laitak ei khangthak hun a hihte phuak ni ci leng zahpi a, an ne, an ne tual mahmah ding hun hi lo pen. Hih bang kiphuak ngam lo. Ama hun le ama hun ci ni. Ama hun a minthanna kidemna tu. Tun tak ciang a group hun el kai kuan kuan. Tute tawh ei kidem. Ai ta zong a i ngeina khat i mawk ai ciang i kep kul ai. Zang ni hi lo in a kem ding. Cina ye. Nang khawng tu. Sawmpi lungte cih pen khuang in pan ding. A dangte ka kap ding ka huan lai hong huan ding pan. A lawh nihna pan. A lawh nihna pan. Bawh ding maw, pan ding. A dawna kuan dawng ding. Nang maw. Ya, nang maw. A dawng maw. Min lam ve ding. Sa ni maw, noi ding. Hanciam ding mate. Kithei le, sa le khang numei le pasal kihel in a. Kikhen le a bul a dawn a hiang in a, i tutna pen. Kihel thei lo te, sakhawm le ni mate a bul a dawn. Sawmpi lungte, ka kap ding ka, walaya. A thang masa kei hi nge. Ya, huang tung tawh kituak in a maw taw. Ka min thei bang. Pan khat ni maw. Sawmpi lungte, ka kap ding ka, walaya. A thang masa kei hi nge. Huang tawh. Ya, ka min thei a cih lei. Tah lang a pan hi tua pen. Sawmpi lungte, ka kap ding ka, walaya. A thang masa kei hi nge. Ka min thei bang hong lawh lo i ta aw, sang ka kap gual si nge. Sawmpi lungte, ka kap ding ka, walaya. A thang masa kei hi nge. Ka min thei bang hong lawh lo i ta aw, sang ka kap gual si nge. Te, a dang khat tawh maw? A dang khat tawh. A patna a dang khat kibang lo. Sawmpi ka kap ding ka, walaya. Kibang le. A thang masa kei hi nge. A dawna kibang le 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 a tawh. Ka min thei bang hong lawh lo i ta aw, sang ka kap gual si nge. Sawmpi ka kap ding ka, walaya. A thang masa kei hi nge. Ka min thei bang hong lawh lo i ta aw, sang ka kap gual si nge. Mate, a khiatna thei ding mate. A khiatna hong thei kul lai ve. Khatana po, singkung tawh kigente. Hih ulianpa Pu Thawng Cin Thang a phuah hi na. Menzi Thawng Cin Thang. A thu gen nawn lo ding, hih laibu sung om. In a lakkhiatna peuh gen ding. I un toi lo mahmah e. Tuni bang thu gen tam lo ai cia zo lo, zo lo ding ci sai le. Tui na. Zo la maw? Kong nang nang na dawng le lo maw? Dawng, dawng. Lang lai a. Eu sak ni bang. vei bang, thum vei bang i hi te maw. Awi ni le, thum vei bang. Ni se du de na lu no. Thum vei, li vei na. Pan pan o. Bang hiam cih i awi na. Awi de na bang no se. Mate. Kei ning zang hui sai bang a ci le bang a hiam? Kei a ding a, mi a le Hualling sia bang na lian lah zong, mi a ding bangmah na hi keng na ci phial zongin mate. Kei a ding a, saipi za a lian hi lo na hiam? Amah za ke dih pen hi la bang. Lang za kam, zu ne ne, to gong in zu ne ne, mi tawh tua bang a kuang deng deng a sa sa, tu kal a a dol teng a bang teng kigu, kigu mang. Tua kal ciang a kikhia. Lang za kam in zu ne ne na dol teng kei. Kigu ei, cing to kei ei ci. Pu Thawng Cin Thang nen ci, Falam ah. Lang za kam pai o. Hong kikhiatna hiam hi, i lai simsim. Nang tun za ke ding. Na za be ta. Ci le, pu la za ka. Pai khiankhian, zun ba tha, kun khiu keu la ba phua. Pai kik, i la ba sak, i ta cia pu Thawng Cin Thang. Nuam lua, la za ka. Patau keu, pai na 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 sem kik o. I ze na i. Lang Za Kam ci tu nuai bawl a ta. Mang Kap Thang. Mang Kap. Mang Kap te pa hi. Nia ni ma, le la te pa. Tu te hi. La khat, mate, ni na si ma bang. Thu zawh loh lai zo ba, la zawh loh ngawng tawng. Thu in zo lo cia lai zo pah lian. Ana sep ngah kik pah. Tu dan ni maw. Thupi ciang. A khiatna thei ang mate. Hualling sia bang na lian lah zong i ding zang mi sai bang a. Nang lo nga lon. On hu di. On hung di kua ya saipi za lian hi lo na hiam. A cih tak ciang a lai sa hi kong mah pen. Ka mi ka sate ka hut lo in cia lawmpa pen a lungsim kikhel lian a. Hek sa na suan ni kai le. Tuna. Hodo, hodo la, laimai thum. Nga. Laimai nga na, nambat khat. Hodo la mate. Kikene sol kha na ngai. Zo la ye, hodo la pen. Nam nih bang, nam thum bang a kisai e. Hih pen Zo lasak e. Zo lasak. Zo lasak maw. Kikene sol kha dang e. Zinin vang khua zong en lo maw e. Zinin vang khua zong en lo maw e. Sian sung tui bang siang en lo maw e. Tua Zo lasak bang a sak dih hi. Tua na dawng, na dawng. pen bang hang hiam cih leh, a sian sung i ci, inn sung, inn bang khua sung mate, a cihna lai si, i khua i tui a cihna lai si. Tu pen hia, vangkhua ci a, vangkhua in san hi. Ok. Vangkhua ci ni maw, sian sung ci kei ni na. Ci kei ta ni san maw. A la a kiat ciang a thu tungtawnin ki-at a, a kisak ciangin a aw tungtawnin zong, a aw hi a, i mei mah om thei maw. Khuado lasak maw, tun hiam? Zo lasak hi nawn lo. Gualin kum, gualin kum, nam nih, kam nih ta hi. Gualin kum, Khuado na lih lih e, Dohana nau bang va kap tang e. Mate. Nau bang kap khau bang va ciah tang e. Khua le cian tuang tang na sil sia le. Tua dan a hi. Khuado na lih lih e, Dohana nau bang va kap tang e. Nau bang kap khau bang va ciah tang e. Khua le cian tuang tang na sil sia le. Gualin kum Khuado na lih lih e, Dohana nau bang va kap tang e. Nau bang kap khau bang va ciah tang e. Khua le cian tuang tang na sil sia le. Tual maw, wa sana tual pen, tual. TUAL, L khat vel. L vel. Pa ci te bang ya. Kamaya pa ci te bang ci na. Kamaya ci na, mazak ci te maw, i masuana. Kamasuana ci na, masuan, mazak. Tulta khan sia bang na. Hih pen thunei dihte hi na, a thulangpa pen, tulta khan sia nang sing sia, singkung tawh gente. A mihingpa pen maw. Nang singkung sia, sing sia. Bangzah ta na zang huisai bang na lian lah zong hi pen maw. Hi lo. Zang huisai bang na lian mah zong. Na lian mah. Na lian. Lian mah na zong. Lian mah na zong. Saipi zah na. Na lian khial a, na hat khial ta zong ina. Ka taisan. Na mai a tai kei. Ka taisan ciang buang lawmlawm a khiat sa mate. Kita bet keng na cih na hi. Kita keng. Na ngap ning kuan. Kam kei bang gial. Kam kei bang gial sang bang tai le. Sang bang ciat, sang bang tai bang ia le. Sang. Sa ci bu. Na na hin se kei na. Malam na pai o. Ka na yang keu. Sa sa tai pen amah a la a tai le maw. Ne, lungnuam a tai lo le. Lau mahmah ciat tai le. Tumah bang ina. Nang bang ina ta na lian zong ina mate. Sa ta sang cih ciang a sa hi na. Ei, ina sa te sang kici lo ai aw. Gamlak sa te sang kici se le. Ei sang sa lau bang ina sa lau tai bang in tai in sa. Ta tai ke ma le. Kilawm mahmah ding maw nang kih tai, tai ding ka ia cih nai. Hei mahmah hi, amah a phung zong neu zaw. A lawmpa pen gol hen a ni. Ai a kihta lo, thuman kisa e lo, kikituh hi maw, kikisuang kituh hi. Ni, pano. Kammathapa tul na khan sia. Kammathapa tul na khan sia. Zang mi sai pa, ye ma le zong. Ka taisan pian, wa wa lo lo e. Kam kei bang gial. Kam kei bang gial, sang bang tai le, a lawm sang gial. Wa wa lo e, wa wa lo lo e. Kammathapa tul na khan sia, zang mi sai pa, ye ma le zong. Tua ci semsem. A lampa ding man kipak ding. Sak a leng leng. Sak a leng leng. Sak a leng leng. Tuai. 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 A zuai lo na. Tuai. T U A I tuai na T O zua pen a pian ko. Sak a hei leng ka cin siang nuam e. Hang a hei leng tuai siang nuam. Tuai maw ka cin a. Tuai e. Tuai e. Cin uh tuai dau. Tuai siang nuam. Tuai. Sak a hei leng ka cin siang nuam e. Hang a hei. Hang a hei leng. Ka tuai siang nuam. Tuai, tuai siang nuam. Tuai, tuai. Ningzu khuang sing tuai si bang ya. Khuang i dang tak te. I khuang te. Ka u kia ma. Ai sa ciang ba bang, bang a ciang ba. Bang e ciang ba. Ama. Tu tawh kibang a, ciang bal bang a kilui bang in a. Kicing bang a leng pik. Ciang bal bang a kicing bang a leng pik. Ka nau kiang a tung lang ta na sa kicing a si nai le. A u le na ba. Sak a leng leng. Hei leng lo. Sak a hei leng lo. Oh, hei lo. Nang ko leng. Oh, okay. Nang yang ke hei leng. Sak a hei leng ka cin siang nuam e. Hang a hei leng ka tuai siang nuam, ka tuai siang nuam e. Sing bang i kual ka cin siang nuam e. Aisa ciang bang bang kilui ka tuai siang nuam e. Sak a hei leng ka cin siang nuam e. Hang a hei leng ka tuai siang nuam, ka tuai siang nuam e. Sing bang kikual ka cin siang nuam e. Aisa ciang bang kilui ka tuai siang nuam e. Sak a hei leng ka cin siang nuam e. Hang a hei leng ka tuai siang nuam, ka tuai siang nuam e. Sing bang kikual ka cin siang nuam e. Aisa ciang bang kilui ka tuai siang nuam e. Tun tua la sa thei lai. A la i khiatna, la kam i khiatna, tua tak a vek a nam thum nam nih mah pa, a tangthu gen lai. Nam nga mah, nam khat dan. Ko ni lai. Na sak thei lian ne ti maw. Bang ci a kisuang tak nam lo. Ma nam lo. Kuamah a nak lo. Lamtui kul thu min ngan zuan e, sing cin pa, khiau ban bo e. Tawm ki lo. Lun mang hong siam, ban bo e, si non siam buai, in bo e. Lamtui kul thu lim ngan zuan e, sing cin pa, Tuithukna suan mate. Tuithukna suan. Lungnopna. Tuithukna, a daina kong a ngasa a lungnuam kei mate. Hong leng tai hong pak mate. Lam lam te tel mahmah nu te. Ngasa tu. Lungnopna mun ah. Ngasa lungnuam, ngasa i lungnopna mun. Tuithukna suan. Tuithukna i va pai a zong lam nawn se lo. A daina te tai, tai pat pat, tai pat pat. Tu tawh kibang a, lim nga, lim nga na, tuithukna zong nga pai na. Vasate zong, vasate na, nek le dawn kicinna sing, sing pak namkim, sing cin pa la cite, sing pak namkim bawm a ci nai le. Vasate, a genteh nai le amah, a u a nau kiang, a nuam a sak na. Luna hawm siam, hausa lu bang i cih pen, hausa cihna zong hi, kumpi a cihna zong hi. Kumpi, kumpi siamte, hausa hawm siamte, hausa haute, a vaihawmna, nautang lungkim hi, nautang tangta hi, tua mah bangin ah, hih ute, nek le lam kicingte kiangah, nek le dawn kicing hi, sanggam u le nau in nophuampi hi a ci nai le. Laimai kua na. Laimai kua. Mawhna sansi tui bang sia. Hih pen ka gengen mah bangin ah, Jesu a sang, Jesu Pasian a neite a dia a kiphuak hi. Mawhna sansi tui bang sianna, tungnung Jesu muang khial ken aw. Mate. Hinna lam tui zatap luanna, thangvan mangpa suang khial ken aw. Mawhna sansi tui bang sianna, tungnung Jesu muang khial ken aw. Hinna lam tui zatap luanna, thangvan mangpa suang khial ken aw. Mawhna sansi tui bang sianna, tungnung Jesu muang khial ken aw. Hinna lam tui zatap luanna, thangvan mangpa suang khial ken aw. Mawhna sansi tui bang sianna, tungnung Jesu muang khial ken aw. Hinna lam tui zatap luanna, thangvan mangpa suang khial ken aw. I mawhna i khiatnate Jesu sisan siat la mate. A si bang tang ka siam si lo, singtung, singtun nu tong so ei khawlkhawl. Lungngai siam man la zu, tong dam nuam ding, ding ka zawi zawi. A si bang tang ka siam si lo. Bawk a ima a san a gial ni te. A san a gial ni te. Khak tantan e a tung sa te. Khak tantan. Gel mual te ngam ngam na mang koi te. Na mang zo sit mahmah hi ding na mang te. Gel mual. Ni na nga ma ka ma ka lai. Mun khat a Bu Cin Thang, Bu Kham na Sia Thang Lian kap. Bu Kham Za Nang maw. Bu Kham Za Nang. I lu a amah galkap in a, i pa i order i sem. Sem in a tu le i khat zin nei. A zin pan a Bu Kham Za Nang te i pan lu. A hong zat ciang a Bu Kham Za Nang te. Ahi, a gel mawl, ngam sa mang ngawh ngawh. Nang maw na li khat hi, nang kong cing, nang hi inn sung khempeuh a sai. Nang bu kei le ci kuan, kuan bu kei, a bu kei ci, ei pe lo ciang a. Sawtna te nang bu ci mong, a za khat hi, khak tan e. Khak tan a ciang a sawtna te lua. Kha se lua mahmah. Hotel a bu kei. Khak bu kei. Lo pan. Khak bu ziau. Kiman, tulai le, kilan hoi men, tulai le, ama i po ma to. Ka suan kiman to khat ya, suak ta. Cia ning ne gel mo la, tu, teng ngam nong lo. Tua ciang tua kinai lua ciang a, India gam a nai. Ngam zama. Ka siam si lo, ka ngah ding. Ka liang ko a ding a ding te. Singtunu tong suah ei khawlkhawl. Kumpinu i order. A meng mate. A meng. Ngam na mang san, na na pia ko a ci ding ama. Lo ko a. A sia ka ko na lo. Ta zo kisa. A ya ma hi. Te na ma. An mo ka ni. Suah ei khawlkhawl. Order suak thei mahmah. Singtunu tong suah ei khawl. Tong khawlkhawl. Te kai lo. Lungngai hawl siam pan na la lo. A ngaihsutna deuh tong siam thei mahmah dia keisak le. Pan na la lo. A khut tawh. Man bia hen la. Gelh peuh le a piang napi na ci nai maw, lungngai hawl siam. Lungsim picing mahmah hi a, deih pan deihsak le khut tawh gelh ciau ding hi a. Tongdam nuam dingin ka zawizawi, zawi kaihkaih in ka zawizawi. A nuam mahmah ding, a hoih mahmah ding mah in a zawi kaihkaih lele ding, deih bawlbawl ding hi kha hi teh. Zakhang lele ding ci na deih bawlbawl ding ci na hi. A yang zakhang bawl lo hi teh. Hek za kap tai ding nei ta. Alsi bang tang ka siam sin aw, singtunu tong suah ei khawlkhawl, suah ei khawlkhawl e. Lungngai hawl siam. Lungngai hawl siam, a na ta zun, tong dam bang hi. In ka zawizawi, in ka zawizawi e. Alsi bang tang ka siam sin aw, singtunu tong suah ei khawlkhawl, suah ei khawlkhawl e. Lungngai hawl siam, a na zun, tong dam bang hi. In ka zawizawi, in ka zawizawi e. Alsi bang tang ka siam sin aw, singtunu tong suah ei khawlkhawl, suah ei khawlkhawl e. Lungngai hawl siam, a na zun, tong dam bang hi. In ka zawizawi, in ka zawizawi e. Ya, la phuahna ah, Kawlte kanan ni ci ai. Khawlkhawl ci khawng mate. Zawizawi ci khawng e. A kituakna ding thak ci. A lawh nuam a. Dena, ya, suang kinaw lawm, muang, suang khial kinaw lawm, muang khial kinaw lawm. Mate, tau ki bang. Suang le muang ci pawl. A, i kan sak la, a la, ya maw. I sak la, i e. A tang hon lam ba ka India sin ko. Ana pian. Lai mai sawm. Ya, a thu na sim le ba ong ya. Ya, pa ma ong ma thu. Sangmang a, sangmang a hi kei maw, sangmang na phu hi. Sangmang na phu. Na phu hi, na phu. Na phu. Na phu. Na, na, na. Na, sangmang na phu ci ko. Lai gel te na na khiang pa pa e. Thang zaw maw e. La tung ye dena, la tung, la pi saka sa le le i te zo lai lo mate. Sangmang na phu thang zaw maw e. Thang zaw maw. Na sama. Min thang zaw hiam maw. Ki mana na mana. Min thang zaw na hiam maw wa ci na ye. Sangmang phu cia sa man mate. Sangkap tu, sa phu. Suk thang zaw na min thang zaw hiam. He, gol ci cia ma ki man. Gol ki bu ci, ci kau ki bu ci kung sungah. Hen, gol na khai thang zaw maw, na kimat hen, gol na phu. Na min thang zaw hiam maw. Suk tui lum tawh cia mi le cia, zua tawh khuk lu, a khuk lu. Suk tui lu na ci cia a. sukte hausa te cihna hi. Amah hiang hong suang ci ciang hi mah. Kapte hong suang sawmte amah sukte, sukte hausa hi. Tute tawh amah kamciam. Kamciam in Pu Thawng, Thuam Thawngte pa ta la, thum sung a si mawk. Si a ciang a sisan in amau Kaituate pawl, Khaikamte, Andaman tuikulh ah kipuak in. Suktui lum tawh na kiciamna sukte hausate tawh ciam in a ve cin Nogeng pa ta in a lukhu huh bangin hum tuak ve cin a. Pau, Pu Pau, a pa Pu Pau, a tapa Pau Kang hi ve. Hi ve pa ta hi mana. Thuam kia hi. Tua tawh a zi Pi Thuam Cin a thuam. Thangmang na pu Thang Zawng aw e, en kol na khai Thang Zawng aw. Na tung e. Suktui lum tawh ciam le ciam, zua tawh khuk lum a khuk ciam. Kan pa pa ni maw. Thangmang na pu Thang Zawng aw e, en kol na khai Thang Zawng aw. Suktui lum tawh. Suktui lum tawh ciam i ve ciam, zua tawh khuk lum a khuk ciam. Thangmang na pu Thang Zawng aw e, en kol na khai Thang Zawng aw. Suktui lum tawh ciam i ve ciam, zua tawh khuk lum a khuk ciam. Ei, la hi. Zangui sai le lia ka sak tuang. Zangui sai bang e le. Na kiam si lo nang mu. Nong kai le. Zangui sai si maw. Amah hiah i gelh mah banga nidang a Meiteite kamau gam sim media galkap 3000 tawh hong kuansuk. Hong kuansuk in a hong kuansuk in a lampi ah a giak khual a bang ci. Kamau pipa i zi ci nul hoih lua. Tulai tang ma pa te pau le lim ci lua sa i tuak. A mel hoih lua. Tuang cing lua, ta lo. A inn sunga sai tha a neih tak pen Meiteite a mat khat ei bawsah a kici. Tupa na a inn sung phung khen thei cianga sai a neih teng tawh mu. A ciah, a ciah cianga Meitei gam a tun tak cianga Meitei kumpipa Maharaja, hih pa kiangah, hih kama upipa ten sa tawn tuzah ni thei. A zi lau i zi taka lau ka sai ngai hiam ci. Le, mukuan sung. Tui siang a giah kual sa. Giah kual a. Tui ciang a hi tuate hi long pai leuleu, hi lan khuadai lamah ma suang suang ko a. Ya ko la hi kum na zo teitei hi na. Hi ukpi nu kuan luppi masa ding. A luppi masa ding i se. Tate saya kuan hi la te kuan te hi tam ni. Bawng khol bawng a le. Pi Cin Ngun in za e, tun lai tak amau lai a, amau in a dal a ci te bawl hi lian ci ne. Pi Cin Ngun in za sim. A za sim tak ciang hi a puak a ni. Zangui sai le, a ci te, a sai a teng mate. Lia ka sak luang. Kei numei ka pumpi mate. Ka pumpi. Dotan sa bang hong ci e. Dotan a ci te, gal te. Sa hong bang hong kot ta lian ci le, aw. A lawmna maw gual aw, a na awina maw zi naw. Kilawm mahmah na sa na va, ka lawm ta ua le i liang ta mate. Ka biak ka sia zi, ci ciang a mah tu ni na liang lai na. Zi hong lo. A na bia le maw. Kita, Pasian, ka sa ki ma zuak ciang a. Hon siam ka Pasian aw ci nai le le ta tong le. Awi kei te, nang zong a nawi te, i te kam ta awi hen kei te a ci nai le. Pasian a kop nai le. A lawm a gual le Pasian a kop nai hi. Ni maw. I le ta sa ni maw. Yun. Zangui sai le, lia ka sak lua, lo dan sa, hong ci e. Topa in tua tua ngaihsunsun gen, kei ka lawm ka uante lakah mainawt hi. Sakang kei mah in a hangsan taka kei manawt hi a, ka hi kan maw. Ngai lo ciang na kapkap ciang. Amah ka ma tu ni na. Sakang kei bang gial lam mah. Kam kei bang kam kei gial mah kei hangsan taka mainawt mah manawt hi na ka mah ka mai lam. Tung sun ni sun ni tang bangin kei pen a tang. Vang ni, tak a om ciah ni te. Dan hong cun tu lai pau le. Zim pa hong tua pa. Ke lo na le. Pan ko lo. Tu lo kai wa, ei tua lo, ei lo mi siang, koi te na ta. Sakang kei bang gial lam mah nawt e. Sakang kei bang gial lam mah nawt e. Tungsun ni bang ta lam mah nawt, ta lam mah nawt e. Tu lo ngai khua, ei tua lo, ei lo mi siang, te tua na. Sakang kei bang gial lam mah nawt e. Sakang kei bang gial lam mah nawt e. Tungsun ni bang ta lam mah nawt, ta lam mah nawt e. A nuai ah hi le dei. Hi pen. Hau ding hau ning ka ci zong a, hau lun lai a ka bual zong a, a hau ning a, ui zua le zua le. Khat ding khat ding ka ci zong a, ngal pa lai a ka bual zong a, a that in that, ui zua le zua le. Ate, a ngong ta le a pe mahmah lo. Sum bawl pai bawl, a hau pen mah, met se, ei a zawngte, met thei mahmah lo. Mi kibang thei mahmah lo. That nuam ci mi samatte eng mahmah. Ngal hon khat a bei, a lai tak a pai ni ci bang pai. Ahi ngal hon pen man tuan lo a, a man ngei pen man, man, man se. Tua ci nai pen. Pai pa pan ni lo. Hau ding hau ning ka ci zong a, hau lun lai a ka bual zong a, a hau ding hau ui zua le zua le. That ning that ning ka ci zong a, ka bual lai a ka bual zong a, a that ning that ui zua le zua le. Hau ning hau ning ka ci zong a, hau lun lai a ka bual zong a, a hau ning hau ui zua le zua le. That ning that ning ka ci zong a, hau lun lai a ka bual zong a, a that ning that ui zua le zua le. Ngai semsem ei. Ui, suai tum na. Nambat 13. Nambat 14. Pu zo khot la maw. Ei. Pute pi bawlna. Lamsang kung sang mak kine te lo. Ei sen kun kun a ei kung sang te a nek lo na. Kung sang te nek zo lo mah bang a. I pute pek mah kuaman simmawh thei lo. Simmawh lo lo. Nuaisiah zo lo. Pute lim le vang tawh. Ei lim a tang manin. Pute pek mah kuaman lungmat lo hi. Nop ne lo hi sinai. Lampang nei tan tawh ngei lel le. Tusuan le si dang kite thei lo. Lamkim lampa mi muk mi om muang te ina. Bangzah tai hon gen a hon sutuah phial zongin i tute peuhmah le midang kiteh thei peuhmah lo. A cihna tusuan le sing dang kiteh thei lo maw. Pute tua itna, tute pute a zahtakna. I vel a kithu gai. Lamsak kung sang bang kine thei lo, thei sai kung hun, lung a hil thei lo. Lampak meitam tawh mei lel le, tusuan le sin dang kine thei lo, dang kine thei lo. Leng leng, a tunu muang ka yang ci le. La awi. La awi. Muang kidum lo, kilam lo. Kilam lo. Tutsa a ki-awi hi pen. Saka he, saka bang hi ta. Saka leng leng. Saka leng leng. Ka tun muang ka yang ci nge. Khang a hei leng ka zuak muang ka yang ci nge. Thei lo vai ma tunu teng sum bang bia nge. Hamta leng kua ning tui tul lo ding aw e. I thu sau pian e. Pian pak e. I pen a thei huai mahmah khat hi. Ka ziante tawh i vai nawngkai khat mahmah hi, hi te hi hang ai. Nidang a second Chin ci, third Chin ci, Zo galkap battalion en maw. Kawlte le Kayente kisiat. A kisiat takte tu-in ah first Zo galkapte number 1, number 2, battalion khat, nih, thum, li om, battalion li. Ka ziante in ah hih Kawlte tawh a kisiat a kikapna ah Zote hong kihel leh zawh hak ding ahi te ci-in ah Zote va khem. Zo galkap mang ding va khem. Tua kikapna pen no Zote le ka ziante kisia hi kei hang. Ko ka ziante le Kawlte kikap hi ung in. Zo galkapte hong kihel kei un. Na na dai khih khe un ci. Khe ne. Hi mah e. Ci Zo galkapte zong bu le mang teng kikum. Bang bang le. A zia en dih ni e. Tu kawmkal le bang ci dia. Kawlte nang ta e, en senggal a cih maw, 1949 pan 50 le nih, 53. En senggal kici, en seng, ka ziante na, mi miam na hon, Mali mi miam Kawlgam, Zo mang e. En seng khat peuh zong, a Zo. Zangkong kumpi bek ci, Kawlgam kumpi kici nawn lo, Zangkong a suzah bek kici la, Zangkong cian ling leng. Tun laitakin ah, Kawlgam a makaipi U Nu, Mongi U Nu. Lungkham lua, bang ci peuh mah ci. Colonel Lian Cin Zam, hih la phuak pen Colonel Lian Cin Zam lai. Amah Mepitat, Mepitat hi na, a va pai na, a va pai le Colonel Lian Cin Zam na tho nai lo. A thawh ngak lai. Tho. Amah pai. Thu pai maw? Sikhui ci te ya pai maw? Bia pai. Bang bang ta le. Hih gal, hih ka zian gal pen na kap lo. Ya ka zian te na na zo hi. Hih te tawh thusim nei hi. A Kawl a ten la zol leu. Tu kawmkal le. Ka ziante na Zo galkap mangte kiangah Hlegu ah pawi bawl nung ci, lungdam pawi kiang khat. Christmas bawl nung in ah hong sim un la, lamkal ah vui le dang kul lo hi, kuamah in ah lamkal long sung hi. Ngaihmuang takin a pai nading kuamah vai pua nung ci. Hi ei. Ci nge a yang bu teng pai lo. A nuai a galkap neu teng pai. Pai ta ciang ka ziante na bu teng pai san lampi ah na na kap cip maw. A na kap tak ciang a, hihte na, hih ka ziante na ei ui on in on ngai kei. Hihte hong lal hen la hong tung nung le Kawlte san thuak zo, thuak zo. Tapa in hong gen kei, tua kha zaw mahmah in ci. Tu ma lama suam nuam kibang. Simon a cia lawmte, lupei lian. U Nu in ah Colonel Lian Cin Zam a va zol takte Colonel Lian Cin Zam te zong dena hi ka liante gamtat uh a va pe a lungsim hepdeuh. Kikhel ta. Colonel Raza Kam hi a tuan zi mui papi palai ci mai ni. Ama bang Colonel ai ve. A za kiat lo ai ve. Kiat lo ta ni ai ve. Tui na tu sim pen. Ya Colonel Lian Cin Zam in bang ci. Ai lam nga te la he, hi la. A nu di maw, hi lam a pa di maw, mate, ci ciang a hi kua zaw, pawl zaw di ci. Lungsim khensat thei lo. Saka hei leng, saka leng leng ka tun muang ka hiam. Khang a hei leng ka zuam muang ka hiam. Ka nu ka pa di, kua zaw hi maw di, ka muan ka suan di, kua zaw hi maw di. Kawl di maw, ka zen di maw ci, lung hi maw mahmah sin ka. Thei lo ai mang, tu nu teng sum bang biang. Hih theih ngei lo. Ka sanggam lai lo. Midangte. Koi lai, koi lai ah, kiho koi, koi i nga. Sima leng zong, kuan un, ka luang un pha kei a. Kuan tu ning tui, tua kuan tui in tu kei a. A lungkhamna phuai. Hih thu, hih ka zente i ciampelna thu kuama tan gen ngei lo e. Ko Muizawl ah ka pute tampi tak pai. Ka pate le ka inn lak pate tampi tak pai tu tai kuai ah. Ko kuai ma siam. Mihing second Chin, Zo galkap 300, Buamang a pa, a ke 300 val kisi e. Ka zente tawh kikapna Kawlgam hong in maw. Tua nga, tuni ciangah ka zente bang ci. No Zomite hanga Kawlgam ah ko a le gual le liu. Kumpi li kim lai ko. Kumpi tana Kawlte kumpi tua ciang Kawlte simmaw i om pen no Zote hang i cia. On mawh buai mon mon tuksa le. Hih thu kuama tana. Hih taihpuai ah, taihpuai kigen. Gal maitang ah tua teng pa, koi ci, tua teng si kigen. Ai, ka ziante i thusim le, hih amau i ciampelna thu kuamah nan la sungah gelh lo. Ka khua uh ah ka pute, ka pu Kaidate, Gin Za Thatte, ka pu Khen Za Mute, ka pate, ka gangte, ka Ngen Thangte pawl tampi tak a pa hi, tel lua i mana. A gen, ka pu Mung bangin ka yen gal thu zong gen mah, gelh mah. Hih ka ziante phak genna, gen lo. Bang hiam ka pi Lun Khen Cing pen, ka ziante mawk ai cia a zi, a sungte mawk in. Tua ka pu Mung in a on a, hih thu pen, gen ngam lo pen. Tuzah dong hi. Mailamah, Git neih lopi in ka ziante kha zen kiphatsakna zong simmaw dawn cih peuh mah leh. Bil nei khempeuh za bo tuni. Noma i ciamtelna hang hi lo hiam. Tu nangawn ka zianten thei lo ni lai tu lai tuni ka zianten maw. Tham lo a tu laitaka Zo galkap khempeuh zong thei lo ni. Thusim. Thusim ahi. A mun a gam a kihel tenah a gen bek, hun sawtpi tak a gen pan bek. Tun laitak ka ziante kimuang mahmah. Naingan daw Tamada Smith Dun. Ka ziante Tamada Smith Dun nina. Ka koi zi u si cuk. Ka ziante. I teng ta cia ka koi u si cuk pana phiuh lian. Galkap teng khempeuh. Taw khu gai. 1970 tak cia tu ka ziante liute a bei pan. Ang tun tua i galkap i Kawlgam buai takte. Meikuang kik. Galkapte a om na ngei ah pansa pan lam a te. Tuni ciang a tuna hihte hong kiphong lo kik e. Tu dan hi. Hi la pianna te hi thu teng. Tua si galkap teng, a thei kham cin ah men dema kong tua teng a bek a kivoi hi, i mipi, i sapi, i pu, i pi te no. Men dema. Men dema kong ah. Zangkong ah. Zangkong men dema kong. Khan e, khan. Khan, khan. Dai hot nom te no. I awi dia. La awi mate. Sa ka lengleng ka tun muang ka yam ci nge. Hanga hei leng. Sa ka lengleng ka tun muang ka yam ci nge. Aw, khang a hei leng ka zuak muang ka yam ci nge. Thei lo vai ma. Man lei tuan sa na ma. Thei lo vai ma, tun nu teng sum bang biang e. Aw, pamta leng kua ding tui tul lo ding aw e. Sa ka lengleng ka tun muang ka yam ci nge. Aw, khang a hei leng ka zuak muang ka yam ci nge. Aw, thei lo vai mang tun nu teng sum bang biang e. Aw, pamta leng kua ning tui tul lo ding aw e. Lungkham la, kahto la, khamnawh la. Ya, laimai 16, nambat 16, kizahpihna la. La tampi dau lai le. Khangluite khawng la tawh kitang buan ma la, la khat hang a kitang lai nang ya la le. Sihsip ka bang khua aw e. Mang cit ciat mang thum kual na. Mang cit ciat mang thum kual na ven. Sang le lal thang om lo ve. Sihsip a cih Kaptel gam. Sukte thuam khawng. Halang Amthang. Vuanam Pausuang. Hih tengteng khawm ve hausa. Sihsip ah. Galmang lam lo, sakap, sai lam lo. Hih teng pen a khuapih khawm e, mah kici lai tui te. A ten khop lai uh. Tu banah zahpi e. Zahpi ni la kua e. Sihsip ka bang khua aw, sihsip ka tenna ka khua aw. Mang cit ciat mang thum kual na, thum kual na. Hausa cing teng, hausa thum teng a ten khopna hi. Hausa cing teng, hausa thum teng khual na le lum khop, teng khop na ven, ci mah kual cih ciang a. Mang ya. A zalian te. Zalian, hausa ciang kual. Mate, kual hi liau. Sang le lal, om lo. Ngal le sa kua man lo. Deng zo kap kei la that kei. Hi lo man zahpi e. A nuai ah. Om thei mahmah lo ia, cia, Pu Am Thang, hala Am, Pu Am Thang in thuk leuleu. Pianna na zua thang lawmlawm e. Vok al khuan zing ta aw e. A masa khuan khawng a zing ta cih teh mi nuamsa hi dia. Mi nuamsate mah a lol na. Lol khol lo mate mah i mumu. Ei mi zawngte bel tho. Ki thawh ma, zawng thawh ma. Zing ta ci maw na, zing ta kici. Tho bai a zing i tatte. Na pa, na pian na pa zong kihausak mahmah hi lai hangin ah. Ak tawh zing tho khawm hi le tak nei lo nei uam ci lo pa thu cia ve. Ak khuan a zing tho a nek le dawn zong te lo nei uam ci na. Pianna na zua lui zom ding sang sing bang heng teng hawm lo. Na pa nung zui a na gamtat ning ci lo in ama a kol bang ma nei lo teng on hawm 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 ci ten. Daisak mate, on ko sia, daisak. On su su se, se niam, a cihna. Mi thong kei. A la a kaih dan kibang le mate a te tawh. Pai na di. Pai na di. Ya, a la, Pu Thawmte, ka Pu Thawmte i lai hi. Pu Thawmte beh la maw. Pu Kul Suang. Kul Suang a tapa Pu Mang Sung i nopsakna la. Pu Thawmte, Pu Mang Sung i nopsakna la. Ka thai lungtup Thawmte sawmsia, kawmpang kai sak zo ing e. Keima lungtup leido sumlu, a ba zo sak zo ing e. Ka thai si bang. Thai. Zi a si nai le. Zi. A zi na tong nuam. Kun kun ngaihsun. Tong ni bangbang hi leh. Kha kihual ni. Tuni ci. Tuni ciang nong i tang lai a mite zat hi na. Tuni ciang nong kuamah Khristian tai na. Phiat nai lo. Bang hang phiat lo. Bang hia leh hi ton. Nen si lua. A kiphiat nai lo tang lai thu. Ki Khristian sak mahmah. Hanciam, neih lo man pek a zui zo nai lo. Ngen ni bo kuan thei. Sabili. Bang e? Sasita. Sabili. Bang e le? Sabili om na. Sabili om na le. Okay. Tua le om pen bang. Sa le bang kici. Zu kici. Zubili. Zu le sa mate. Zubili. Tua ni ci pen zubili ai. Ei Khristian te tun ciang dong. Hi ton i a deihna le Khristian te zubili a deihna. Kibang lian e. Khahualna. Pasian biakna lakah a sang penpen Pasian biakna hi. Nupa tongkhawm kei leh a sihtak ute a kha ton lo hi ci khangluite vantung a kah khawm lo in kinusia thei hi. Tua manin ah pet lo a hanciam tong ding. Ton nam ni om. Sialtang suna tong ci om. Tuate tua khahualna taktak pen nupa kop, sial nih go, sial kop go kici. Tua pen biakna a sang penpen hi. Zubili en zong ei Khristian te na i biakna i zubili a sang penpen mate. Tu lian a kibang lian. Tua hangin ah ton peuhmah mah kuamah tan phial lo. Pasian thu bang a tan sang ta leh, bang a tan a bang lian ta leh, hih ton pen vang lian semsem, hanciam semsem hi mah hi, Khristian te. I hih zawh loh man pek mah tawh, sum le pai i neih zawh loh man pek pek a zubili kila zo lo ahi. Tanglai te thupi sak mahmah in ah, leiba ton i cih hawngte nu pakhat bek in bai om zo hi lo. Sia nih gawh kul, sagual gawh kul, meipum, kim le pam in huh e. Ni sagih kitong, ni sagih sung zu sung te zang ne. Zu kisam, buhte tangte hi zo lo, vaimim bekbek, vaimim susun zu a sasa. Tu tawh tungnunna lian penpen bang a hiah hian dong hamsa pipi a tong a hiah hian hanciam hiah. Hih pen a makaihte in ah thupi bawl mahmah mawk hi. Thupi sak lo ding hi. Kuamah tan khiat hi. Tua ahih manin ah ei khangno khangthak hun ah hiah ciang dong hamsa pi a thupi mahmah i bawl pen, en bawl i khangluite in bel bangzah ta thupi sak hi. Ei muhna sangin amau sen a dawtsak in na mu zaw hi mawk hi. Tute maw. Ka thai lungtup thawmte sawmsia, kawmpal kai sak zo ing e. Keima lungtup leido sum lu, alva zo sak zel ing e. Ka thai lungtup thawmte sawmsia, kawmpal kai sak zo ing e. Keima lungtup leido sum lu, alva zo sak zel ing e. Ka zi lungtupna, ka zi sawm, a lunghihmawhna, thawmte sawmsial, ko thawmte i khawisa, ka sial uh, kawmpal kai cih ciangah, innsung tawngah kisuang sese ve, singtang tawng nung penpen ah, tonsial lo pen. Nangkhal tawh zuak tungah kikhih se hi. Pusa thoihna, vok lu suahna, pusa tawh kibang a tu, salu kisuangte. Tua Lai Siangtho sungah siangtho mun a cihna, siangtho mun a cihna mun maw. Tu mun peuhmah kuamah gamtat sial, gamtat thei lo. Lungham thei lo, leituah thei lo, gamlumna bawl lo. Mawhna kici Pasian deih lo, bawl thei lo dih. Kitawng lo dih tu munah. Gamlumna bawl lo. Ei zong siangtho pen munah bang ci zahtak bawl hiam maw? Ko RC te bang pen a Pasian tau mai lo, Pasian tau tawh tak mu te bang. Kihona zong i gim i pa mana bang zong khap ta leh kinon lo. Siangtho taka koih Pasian tau pen. Khomun le lengzu kikoih. Tua mah zahtak bawl, mihingte gamtatna dih hi lo. Siang pen pa mun a kici. Hi pen. Tua nga mihing tapa in ah, mihing tanu in ah lua hi laitak. Pakzat thei lo. Tham lo a, hih a kikoihna le a sungah gamlumna peuhmah, a biakinn sungah zong gualnopna lasakna peuhmah a kidei. Tuzah dong hi, hih khangluite i upna, tulai Khristiante gamtatna tawh kibang ve, kilamdang peuhmah. Sim lei khuam lo a, ding i om lo. Mangpha khakna. Sim lei khuam lo a, ding i om lo. Kei zong phamzal ding hi ngei. Levan khua mual na ka suah ciangin, lam bang pa ka sang bang no ding. Tua hiang na pai masa o. A thu om in cin. Hi sim lei kuam luah ding. Khiatsa ding mate. Leitung luah ding kuam om. Kei zong a si veve ding hi, phamzal mate. A si veve ding hi. Lengvan khua mual a si ding bang. Vantung gam. Vantung gam a na tun tak ciangin ah. Na tung khin ding, kei kong tun tak ciangin. Lam bang pa, on dawn ding mate. On dawn ding, sang bang no cih ciang a. Kino, kilungdam ding, lungdam taka. Kino, kiho ding cihna maw. Kino set ding. Tua i niang na pai masa hi. Nang ka sanggam ka nau niang aw, nang na pai masa o. A thute gen om kei ni. Nang kei. Sim lei khuam lua ding i om lo, kei zong phamzal ding i ngei. Lengvan khua mual ka suah ciangin, lam bang pa ka sang bang no ding, tua i niang na pai masa o. Sim lei khuam lua ding mi om lo, kei zong phamzal ding i ngei. Lengvan khua mual ka suah ciangin, lam bang pa ka sang bang lo ding, tua i niang na pai masa o. A sia tua i mah tawh. Lei mai. 18na, na man ni, tungah. Tua te pawl dan mah, mah, pai, mah, pai. Mah, mah, ya. Mah, mah, na mai ye. Mah pai ve o, tun le ka zua. Tang ba ma dong, a hong ve o. Kei zong sim lei tul lo ding a, tuang tul muang tul ve a. Nu le pa kiangah a si takte, ka pai ko, ka nu ka pa. Vantung gam va nawk masa ko, na na ngaih muang masa ko, thang van dawng ci ciangah, dawng lampi va ciang, kong khak kong ko, i pai na ci. Va pai ve aw, tun le ka zua, thang van dawng va hong ve aw. Kei zong sim lei tul lo ding a, tuang tun muang zaw ve vang e. Va pai ve aw, tun le ka zua, thang van dawng va hong ve aw. Kei zong sim lei tul lo ding a, tuang tun muang zaw ve vang e. Na pa 19na. Na pa hem bo, na. na sim pak lai un la. Rawi bang than nuan, a vai mangin, hei phungin le lo ci e. Hei phunga leldel bang sitna, kawlba bang buang lai ung e. Ken cih Paite la poi e. Ken cih gama maw, leitung galpi nihna gal van seng dia Paite poi e. A thu in pan na sim lel ko. Rawi bang than nuan. Amah, a nasepna uh bel lo mahmah hi Zomite. Piantit pai. Tulai pau le a lo tama le kong ten kong cha pai le ma galkap hi lo. Galkap lo. Van seng. Gal van seng a pai hi na. Mangkang kumpite a hu. Mangkang kumpipa King George the Fifth. King George a ci amah pai pai a dol a pai na, a ngana pa ci na. King George ngana pa na. Ai tak cia hi Zomite ngentel lua, bel lua, hanciam lua, a vai puak uh zo lua. Zo lua sai ciang a. Pakta lua, minthang khin. Tu khit ta te bang ci lai. Cikmah mu ngei lo, mu zong mu ngei lo. Bawhlung kidemsak. A Europe ma khawng a mi, a bawhlung kimawlmawl te kidemsak hi ni lai. Kidem khit, kidem ta ciang a zo lai a ngai. Lamdang sa lua. Lamdang sa lua in a. Tu pen kimawlsak. Tu a khatna, a ngahna, a thu ai. Lawi bang than nuan ci cia tu, a nasepna, a kong ten, a van senna khawng ah. Minthang khin, than nung sang, nung ciang a cin nuan maw, nuai. I minthan khit takteh, minthang khit nua. Kumpipa in khe tawh ne ze-et lai ci, thei phungin le lo ci. A khe, koi ci hiam cia bawhlung kidemsak, khe tawh ne ze-et a cih ngai. Thei phunga leldel bang sin. Kidem ngei na. A kha bawhlung zo lailai. A zawh lailai ciangah lamdang sa semsem. Vaphual minthang, vaphual i cih khawng pen a minthang mahmah ciang. Vaphual tawh kigente. Vaphual bangin tungtuang uh. Kilang uh a cih nai. Tena mah bangin a la tung hi. Lawi bang than nuan khangvai mangin, theiphung in le aw ci e. Theiphung a le bel bang sinna, kawlba bang tuan lai uh e. Lawi bang than nuan khangvai mangin, theiphung in le aw ci e. Theiphung a le bel bang sinna, kawlba bang tuan lai uh e. Tutuk i zom a. La na phuak lai uh, thangka la, lai mai. 19. Nambat thumna. Lian tu za zal mi za tamte, tua van tawi bel hiam ci e. A van tawi cing kha bang sute, pu van ngo sai bang lang e. Na de. Lian tu za zal mi za tamte. A paina uh mang, pian tita, pian tita paipih kuamah khempeuh in a. Hihte kua mi hiam ci-in a kidong ngei ngai hi tuak e. A khatna a ngah a minthan takte lamdang sa uh. A mel khawng en le la a zu dukte bang lo. Pawn pheng bang. I gam sungah lo kho sing puai mawk ai ciang maw. Pawn pheng bang lo ai ciang lamdang sa mahmah hi dah. Ta khatna ngah a koi a koi a. I guau ngei ngai hi tuak. Hau hi von tawi. Hau von tawi ci-in a. Kha bang sute. Pu von ngo sai bang lang. Kama ukpipa i mite hi ci-in a. Hih thu hi late kisut kigen ngei ahih manin a. I pu Kama i vangliatna pen ngo sai bang lang ci-in a minthang semsem mah tawh. Sai a liat a kilat mah bangin a. I pu Kama pen minthang semsem hi a ci nai. La tung mah. Ina mah bang hi. Piantui a zang bizat kamte, kua hon tawi bel hiam ci e. Hau hon tawi cin khau bang sut e, pu hon mawk sai bang lang e. Piantui a zang bizat kamte, kua hon tawi bel hiam ci e. Hau hon tawi cin khau bang sut e, pu hon mawk sai bang lang e. Lai mai sawm ni. Khuado la hi na, hih Khuado la tampi tak dawng za bang ve. I sungah neu cik a lim lawm a i theih dia i sak theih pau te i zang lak in maw. Thang Hau Vaw Zo Dial hong khim ve aw, ni nu pia la tang hong lam ve aw. Tang lam ding ka mel a lawm lo a, ka len rual ka ya ka zak hi e. E pen ka zak, ka zak. Ka len rual ka ya ka zak, kai zak. Mai zu in a sin zak ta hi. Zak ta king a cihna. Tang Hau le Lian Do a neu lai. A nun ta, a nun pasal hi san. Tanga min simmawh. Min simmawh in a hong gol, hong gol takteh. Mihau fiung suak a di i pattahna tawh. Hong suak mihau, mi golpi hong suah tak cianga, Khuado ngei, Khuado in a, a ni in a, sawl. Thang Hau aw, i Zo Dial hon khim inla, keimah na ni pial lai-ah hong lam sin aw, ci. A sawl lai ve, sawlna maw. Thang Hau in bang ci. Tang lam ding ka mel a lawm lo, ka len rual ka ya ka zak hi. Kei ka lawm ka rual mipi mai-ah lam ding kilawm mahmah keng, a neu a gen theihna khempeuh. Thaw kaih cianga. Lam dong lam ngam kei ning, mi simmawhpi khat. Ka lawm ka rual zak ta ing, zak ta ing. Hon zah in teh a cihna. Cihna Khuado la sak bangin a, nih vei mate. Thang Hau Vaw pen vei in a, Zo Dial hong khim ve aw, nih vei ta hi maw. Thang Hau aw, Zo Dial hong khim ve aw, ni nu pia la tang hong lam ve aw. Tang lam ding ka mel a lawm lo a, ka len rual ka ya ka zak hi e. Thang Hau aw, Zo Dial hong khim ve aw, ni nu pia la tang hong lam ve aw. Tang lam ding ka mel a lawm lo a, ka len rual ka ya ka zak hi e. A nihna, a nih le a gang in a, Thang Hau nang sial cing inla, Lian Do nang inn ka tang a tang ak tang, tang ak hong o ci-in a, a nasep i khensak e. Thang Hau in sial cing e. Tu le a nu zong amah a nusiatsa na ka ta ngaisam den ci. Ka ta Thang Hau le Lian Do ta ka hawh ding ding e ci. Pai lutlut, amah pai tak ciang a. Lampi ah Thang Hau sial cing ciah a kituak. A kituak takteh Thang Hau nu in a, Thang Hau pen thei nawn lo e. Pu aw ci. Midang sa. Amah Saizang gam ci leng, Saizang pau hi lai. Le pu. Thang Hau le Lian Do in koi lai hi to. Saizang gam cik tak to ba. Amah don le. Thang Hau in. Le a nuai lam thei hi e, man mang hi lo. Na ta in ke Thang Hau in ci lo. Hi maw, tu. Pai pai lecin la, hih sialte nungzui lecin, hih sialte hong na inn tung lecin, Thang Hau le Lian Do te na i hi va. Ci. Lawm nun zong, a nun zong zui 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 zui. Um mawh lo pi a nidang a nusiatna inn na hi lo mawk in a. Inn hoihpi na hi mawk. Pai pah, tung pah ngam loin maizum in kong biang khawng ah kitat ta de. A seng nga in kitat ta. Tu teng Thang Hau in a bang. Sawm sial ha, hawl khau bang pa ciah ta me. Nu tu nin ne la mai. Sia Lawla ka ciah le ka nu tampi na ka mel nangawn hong thei nawn kei a cihna maw. Kha bang ka ciahna, ka ciahna ka nu tampi ka mel ka sa thei nawn kei. Ka nu na ka mel ka sa thei lo ina, a ta takpi pua nawn ci khong ve aw ci. Pua sa liang hi ve aw ci. Tua ci nai ve. Sawmsial hawr khau bang bacia tang e, tutu lim me a hong ma hi e. Tutu lim me a hong ma hi e. Van toi puan hong ci hi e. Sawmsial hawr khau bang bacia tang e, tutu lim me a hong ma hi e. Tutu lim me a hong ma hi e. Van toi puan hong ci hi e. A langah nambat 22, 21 na. Luta nupa ma hong pai ei, tuli ma tuam tung ning e, la tung den ai sa tan ei. Ningzu ai sa bei ding sang e, ningzu kai tui luang pang e. Hausate na gal ai sak lo. A thuam in ciang. A sak ciang kha sia na. Mualpi khua a sa le. Mualpi khua pen. Hi lo, Zampi. Zampi khua a sa. Zampi pen. Gam mang mah, mah gam tak mah mah hi na. A tun tak ciang a lo ko a nam tuan. Lim le tang. Kham. Lusa. Kapte la a gal ai thei lo pen Zampi khua gal ai a zi tawh tong nuamsa lua. Ka khua ka khua lui a ka ten lai a ka nek bangin a ne nawn lo ding ka kisak hi ve. Ka khuasatna ka pemna khua ah zute bangte kai tui luang bang kitatsak loin zu le zute ne zo veve hi ngei a ci nai. Ningzu bei ding. Ningzu ai sa bei ding sai. A zu a sa te, zu te, a ngawl i ka kisak te. Ka khua lui, ka tenna lui sangin ah, picing zaw, tangtai zaw takin ah, ken picing takin zek zaw ing ma cihna. Nusia mai ni ko te a la tung hi le. Sanam kei ni. Tel ko bang ko e, sang le la mo ka suan. Hi zong a kibang e. Hi a thu nei nun la. A gal a nambat thumna hi, hi sa leng. Sangkap simna. Sangkap simna, kawi ka khatna. Wa, wa, la lum suan lo. Ka meitan la na hul lo in. Ngai. Ka lo na. Zo lei thal pa. Zo lei thal pan kai e, no thal pan kai e, ma lo. Sangkap simna kawi ka khakna. Khua mual lum. Khua mual lum suang. Suang i phuh, mual suang i phuh takte. Deihna om ai ve maw. Khiatna nei lo pen mual suang kiphut lo. Mual suang a phut leh mi sisate phawkna maw, ahih kei leh a gawh a mat a kapte simna maw. A man bangci mual suang phut a kap simna, a zi a khakna mate. Sangkap simna, ka sangkap ka simna, ka kawi ka khakna, kawi cih teh zi maw. Ka ngaih ka zi ka khakna. Khua mual a lungsuang dawng, dawh ing a cihna, dawng a cih pen. A na kam a dawh ing, lungsuang phut ing, lungsuang dawh ing. Dawng a cih ciang tu lungsuang phut bek uh lo. A gei a suang bek dawh hi ven maw, phah. Tu tawh a gen khopna hi ven. Khua mual a lungsuang kidawh bek hi lo kiphah. Ka mat ka thah ka simna le ka it ka zi ka khakna in ah khua mual ah mual suang maw, mual suang phut ing. Tang mei tan la na hul in, na hul lo in. Tan la ai de. Tan. Meikang in a cihna kang mei tan. Mei kang in la na hul ken. Na kang ken la. Kang mei, kang mei. Kang mei zong kici ve. Kang mei zong kici ve. Ai a. Khanglui le kang mei. A minam na min lawhna min. Kam mei. Kam cih ciang a am lua. Kam liangsia cih ciang a nasia mahmah cihna. Kam mei, mei kam nasia mahmah mate. A cihna. Kam mei mawkmawk. Tan khit tel lah maw. Kam mei tan lah. Kam mei tan lah. Gam kang in lah. Ngai, ngai, ngai. Ka noptuamna a min mangmawh dia, ama a min ka lawhna hi mate, a min lawhna hi. Zolei thal pan ka hi. Thal sing a mu ngei lo i om na. A mu ngei om mate thal. I khong mu a thal. Zogam mualsang ah bo se thal, pen mun khempeuh bo lo. Simlang ah bo lo. Tua mana hi Balzang hung khong a tawm lo. Ya, Gomual khong a ma khong a tam, thang mual thal pek pek lai. Pan kai. Thal pan kai. Zogam a thal pan a kai bangin ah, bangmah in su loin kip tawntung hen a cihna hi. Mai a, mual le la. Hi maw? Sa le de. Ya. Zangui sai, zangui sai le, zai pai ten mang kithuang. Vai mang tawi thang. A khu le. A khu le, mui kai bang e. Ka kisimna. Sianlum thang sa thang, nem ka ba ka cih manin. Hei kik ing e, tamte khaw sak ngawn ing e. Bunglung khua a va sim tak ciang a Pu Kam Hau te. Bunglungte na hat mahmah, sai galkap khawng na na nei. Galkap khawng na tam pek mai. Pu Pau Vum gal makai ni na. Bunglungte a na hi gawp tak ciang a tha pui. Khu tawh bang tawh hi na sawtna te lawp te. Um bek mah keng hite beuh nawk zawh kente cihna, Pu Pau Vum ina. A thu hei kik, hei kik ing e. A thu a la hei ina. Gual lel ina. Ciah mawk le. I pu, pupite, i gam i lei, i min, i minam dai lo di. Vang neu mahmah dete tu sangin ah, i sih ma, i let ma in, tai ding na, taisan ding e, letnet, letnet sia hi mawk ahi maw. Letnet sia cia a, a thaute a ap lo. Taisan ding ding e. Tua phuai. Letnet sia ci ciang a, letnet sia a lam, a lamte a ci gai lo. Amau a lo. A buai tang teng teng khempeuh tawh tai ding ding. Tu pen tangthu bu mun khat a bel gual zo in i lak khawng hi cihna. Gual zo lai bek mah lo hi, gual leh lai bek. Gual leh. Gual leh la maw. Zangui sai le milai bang kithuah. Zangui sai, a sai galkap tawh. Milai cihte a galkapte maw. Paite bang kithuah. Tem pai bang a kithuah, kituai, a tuaituai a maw tawh. A kop a pai ina. Kap mang e. Vaimang tawi thang a khu len mui kai. A thau teu tam luai sia a thau khu thau hui khu tampi pen khuamui kai bangin a kizel mang a cihna hi. Sia Lum Thang sa nem kha va ka cih manin. Sia Lum Thang cih ciang a ukpipa minthang mahmah pen gual lel mawh leng min dai lo mahmah di, thanem lo mahmah di cih ka ngaihsut man ka thu ka la hei zia ing ina. Pel ing in, pel zia ing ci nai le. Gal pen pel ina, taisan ing. A ci na. Ka lawm ka uate khawlsan ing, pel ing, taisan ing. A ci na hi. Nusia lel ni maw. Sa dan. A kibang lai, a kai dan kibang lai. Ya. Phung ka yam, phung lu ka yam, phung lu. Lo ka hiang hong leng ni. Khang Ciang Vai ma ka. Oh, ve. Tonzang ukpipa Pu Hau Cin Khup. An nuak. Tuithang Hausa, Pu Thang Za Kai. Pu Sing Kam in a photna lai. A biakbung tampi tak pai. A banban a phong, phong zo lo kuamah. Tawpna um kei si ngei phot la um ci Pu Sing Kam a pai. Hi la a va phuah leh Pu Hau Cin Khup zong heksan ko pa lian. Kikawi, kikum. A thu a min ci a, a thu na sim bo. Tonzang ukpipa nuak na la maw. Phung ka hiam, phung lo ka hiam, phung leng hi. Ne na i awi bang hi, la awi. Khang Ciang Vai mang na ho bang ve. Tua na i upate zong mi a lai zaw. A ho siam a. Vannuai sia, vannuai daw, a tang hi e. Phung a phung khempeuh in phong a phong zo lo amah pai ta. Na phung na beh na phung ka hiam, hi lo ka hiam, hong pai ing hong leng ing. Kumpite na ho bangin hong hopih uh ve, a cih nai ve. I pianna tanglai a i pianna i pu i pate unau nih, laizom unau nih bek hi ve. Amau gel zong a ho siam a, kilem a, kiho thei a, i khua i tui nuamsa hi ve. A va cih ciang a, Pu Hau Cin Khup ho lian. Awi dawn na ni mate. I awi dia. A de awi lian a de maw. Phung ka hiam, phung lo ka hiam, hong leng i ngei. Ciang Vai ma na ho bang. Hong ho ve aw. Phung ka hiam phung. Awi, la awi. Bawk lo di. La awi ai di. Phung ka hiam phung lo ka hiam hong leng ing e. Aw, Khang Ciang Vai mang na ho bang hong ho ve aw. Aw, tua na i pu i pate zong ni a lai zaw. A ho siam a sim lei aw, a tang hi. Ci ni maw. Nya, nya. Nya, nya, bek. Nuam, nya, nya, nuam, nya, nya. Kiam, kiam, tai, nya, nya. Nya, nuam, nya, nya. Ci dia mah, hi. Salamdang matna. Pu Do Kai in a sakhi gam khat man ei ve. A la, a thu a, na sim maw, a thu gen nawn lo, a thu a lai tua, om e, a tom in a. Pu Do Kai in sakhi gam khat man. Sakhi gam om mel lo ei maw. Kimu mel lo. Sa sia hi ta ci. A khua tu in a, ei, sa sia lo. Mi mat lo lo te lo. A zek ne. Ko ei ci. Ngei ngai. A man bang. A tu a lai bel thu gen pian a la tawh i pat pian kei leh. A mi awi, mi lima, mi lima maw ciah ciang a. Li vei a nungak. Li vei a nungak nu, li vei, vei niang a kici. Nungak nu le thuam vum a tangval thuam pa a kiten. A kiten tak ciang a, li vei pate na, thuam paute i pate kiangah, ka tanu li vei man ding a, sakhi kang khat hon kai bo. Hon khum bo ci. A cih mah banga thuam paute pate na, tu sakhi kang pen a upate nungzuihsak ci uh a ni, kai maw nungzuih maw thei ka. Khasak ci ei, kha. Kha in a lampi a dai leng dih a khate. A dai leng tak ciang a sakhi kah na paisuak. Na paisuak in a khate na, ci ni ci hi nawn lo amau. Ciah kik hi lo diam nawn lo. Sakhi kah amah uak pai na. Saizang ama hau kik beh. Gualnam hau kik beh. Pu Do Kha kha ci khat gambal tawh kitawi am na kap lum lian. A na mat tak ciang a Pu Do Kha zong lamdang sa hi la khua ka te. A lim, a milimangte a nungsang ciang a. Milimang a Veiniang i mat ahih lam thei a ciang a hi. A mi aw e, milimang aw, a sa aw, melmak aw, i mat aw. A mi aw, milimang aw. Sa melmak, muh ngei lo. Cikmah kuamah ta muh ngei lo hi, sa lamdang aw a ci nai. Melmak in tang lo bang pong e, tang bang dang nang lom sa. A man hoih la. E, hi. Dip kong e lamdang sa, bata. Hi lamdang mah se bata. Tang lo bang kong. Lunghimawh sa. Aya, nga ngaihsutsut ciang a, hoih lak in a. Cidam na dik na nei lel ni e. Cimil bel e man. Tua ci nai. Cidam na nei ta ni, min se gen ta le. Ken mil dam. A hoih ta min kai ni a ci e. A mi aw e, milimang aw, a sa aw, melmak aw e. Melmak in tang lo bang kong e, tang bang dang na lawm sa e. A mi aw e, milimang aw, a sa aw, melmak aw e. Melmak in tang lo bang kong e, tang bang dang na lawm sa e. An nuai bel. An nuai bel se mai ni aw. Hi Gualin sang ya hi ci e. Sang si la te. Te. Bu kai tua lai. Bu kai tua lai na cingpi a man na la. Hang lo den cingpi pen. Man nuam mel lo. Sa lamdang a tua kina. A hoih lam a tua. Dong lamdang mai i men man pen. Ki ci na, a ki a mu a ko. Ko ina. Tombel ba lai ciang a singluang kan zo lo. A mai a singluang am na le. A mawl tawh, ei ta, a nung lam a pi kha. Pi kha cia a nung a a no, a singluang in kha lum pah pah. Tua a cingpi pen, pung lo. Sa melmak, sa lamdang a kituat, sa hoih lo. Sa sia ci mah ni a sa sia, mang mi ten sa sia ci. Tui na. Pu Kai tui na va man dik di ai. A mat tak ciang a. Hi. Gualin sang nial hi ci e. Sang ci lai te. Sa lamdang a man tuat Pu Kai tui. Sa lamdang sa, sa dang sa en ken i man nuam zaw ngen ci. Ka kin man ai. Sa nang kim na ka tel zaw ngen ken a ci na. Min nial nial min deih kei ta le, khin khin ta le ken te. A lamdang in ken man ing a ci e. Sang ci ta lai te ing e. Zuabat phu tuahna hi. A pa a si a phu tuahna hi. Phu tuahna thei ang mate. Mi si tak ciang a phu tuahna ci na a nung a sa beng in. Sa mual sen tu sa tawh. Phu tuah in a a si ui pa nei. Tua ciang i pipa, Pu Thawng Zam Pu pa si tak te, phu tuahna cin Pu Mang Tal, Wai Dok Mang Tal te pawl in sai pa bek. Sa a mat, sai a tut mateng te si ui lo. A ui le zong, a nung a tu sa mual suaina, si phu tuahna ni. Tua, hamsat ni pian ni. Sa tua ma. Dena tawh kibang in a, milimang la tawh kibang in. Paisan ni maw. Na oih la, a thei, a zang i om na. Na i oih ni na. Tulai a, mun khat a, sial in hong peuh pia te pawl hi lo ai maw. Hong peuh tawh nau hem cih te pawl hi lo ai. Hang lui lai a luai khan. Luai muang mate. Nau luai. Nau luai pan in a vei e. Vei in a nau ngek sial. Sun tak ciang a, a sun siah di, zuha, zuha pia zuha muang. Lei in ah, lei bek hi lo in ah, a nau hrinna, nau hoih la sa e. Nau hoihna la lak a tampi om, a minthang penpen bang hiam cih leh Siang Mang, Mang Ciang. Mang Ciang. Mang Ciang. Thawmte, Pu Thawmte Saizang a ten laitak a. Kua ei ta Pu Thawmte tanu. Mang Ciang. Mang Ciang. Mang Ciang a ne hoih lua. Khual tual in ah pai pai en en kheng zo lo. Tena Tonzang in pi mi si ma bang. Ne hoih lua sa lua i ciang a. Na hoih la nangawn a sa e. Na hoih la sak cia bang ci. Ka nau in bang deih a maw, Saizang a Mang Ciang deih e. Cia tu nau ngek i mutsak a, a khim nai e. Mang Ciang deih Mang Ciang deih aw, Ciang Mang deih Ciang Mang tawh, Mang tawh teng deih aw. Cia, deih dia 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 sa e. Na hoih la tu dan na kisa e. Mang Ciang a minthan mahmah na. Mang Ciang lo peuhmah na hoih la kuamah min nungak hoih le kisa het lo. Mang Ciang kisa sese minthan na maw. Laitakah khuasatna la. Khuasat khuk lai cih khawng pan a, Sihzang, Pu Thuam Khan te pawl, a pawlte tawh, tua Sing Unau khua ka sa te, Sing Unau cih. Kawlte cu tong pen ci mate. Vo thum po e. Vo thum po tu lai mite. Ma sa le. Sat mawkmawk hi lo in a. Mencite kiang ngen ai te. Mawlai mencipa kiang va pai. Thise a ci. Thise a ci mencipa. Tupa kiang va ngen in a mencipa bang ci. Khua sat nuam nei le ci. Titawh upadi teng na gen e. Hih upadi teng pek mah kalsat lo. Inn sawm, inn sawm, inn sawm dih, hih khua amau ciangtan in a. Tuzah na phak kei leh na khua phiat kik dih, cihte pawl. Tua teng tawh kiciang a, ciang a, man a kiciamna bang a pawl a pawl i khawm. Ni khat ni teh i biakna kibang kei leh i ngeina kilamdang dih a. Khuasung vaihawmna nawngkaite teh biakna kibang Pasian thu zuite bek, lawkite bek, bek lo. A Sihzang pawlte khat kaikhawm in a, Sing Unau va sa kai. Mawlai menci Thise i phalna. Tu teng a phuah hi. Zanglei dawh tam i ngaih mana mate. Dosuapa tong va dong cia. Zanglei dawh tam i ngaih mana. Hih zanggam i ut manin a Dosuapa cih ciang a. Nidang a i do i pite tu Kawl Thise te pen. Amau Sihzang te pen Kawlgam man va pai na, Kawlte khawng va pai a va man maimai. Ngawng khawng va ban maimai e. Va kap lum maimai. Sal khawng a va kai e. Sihzangte tawh kido masa penpen Sihzang, Kawlte tawh kido masa pen Sihzangte hi. Ci khawng va tawh, zate khawng va tawh, lampi a man, innte ngan nei. Tu dan khawng na gamta. Tua ngan. Kawlte heh luai ciang a va kisim te, Dosuapa a si te. Kawlte a si na, Kawl pangpa, mencipa maw. Dosuapa, i do i galte kiangah tong va dong. Kam dong a halna va ngen cihna. Dosuapa le, Dosuapa le Zualun ciam a, Zangtual vangkhua, sa ti ngi mate. Dosuapa tawh Zualun. A bang hiam hi, bang hiam. Khamsuang in a, Zualun a cih ciang a, a makhaipa, koi ta, pa kei le ni. Mangin pa pa le ni le. Hi lo. Thuamson. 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 Tawh kiciam in a, i pa mate, i pa Thuamson tawh kiciam in a, Thuamson pen amah hausa e. Zualun khuasa hausa. Kiciam in a vangkhua, Kawlgam vangkhua ka san hang. Ci nai ve. Sadah ni maw, nunun ni na. Ya, a ga lai i pang ni. Lai mai, 29. Dena, Kaptel khua Am, Alang khua Am Thang, Gualnam Pu Pau Suang, Sukte Pu Thuam Thawng. Hih teng in ah, Kaptel gam, Laitui gam, Muizawl gam a deih tak ciangin ah Falam ukpite kiang va pai va ngen. Va ngen in ah, a va ngen tak ciangin ah Falam ukpite phalna tawh kizui ah, khuate tek uh sat ngei. A sat tak ciang Pu Am Thang in ah khuasanna la. Saibang satna nuam khua aw e, khua bang tuanna muitui aw. Khua bang tuanna muitui aw e, lamtui mang pan dong e aw. Saibang ka satna nuam khua, khua sa ding. Ahi zongin ah ciam lo in ah kum thum tak ciang a Muizawl tuan to. Na uk kei uh leh, hih ka khuasat, na uk kei uh leh, Falam mangpa, Falam ukpipa va dong ta un ci-a a gen nai hi. Saibang satna muitui aw, khua bang tuanna, nuam khua aw e, khua bang tuanna. Saibang te a ki ding aw. Ka te, nai ging ki nai te maw tawh. Saibang satna nuam khua aw e, khua bang tuanna muitui aw. Khua bang tuanna muitui aw e, lamtui mang va dong ve aw. Saibang satna nuam khua aw e, khua bang tuanna muitui aw. Khua bang tuanna muitui aw e, lamtui mang va dong ve aw. Saibang satna nuam khua aw e, khua bang tuanna muitui aw. Khua bang tuanna muitui aw e, lamtui mang va dong ve aw. 29 na man lo mate. Sa lo. 30 na. Pu Thuam Thawng la maw. Kaptel lam dia. Falam ukpipa kiangah dena hausa teng kiciam a va, a va ngetna tawh kisai in ah Kaptel hausa Pu Thuam Thawng in ah a phuah maw. Inn mun lugam ka deih leh kei a ding hi, ka suan ka khak ka tate ka ngaihsutna ka vang omna hi a cihna maw. Mun inn ka deih, gam lo ka deih, von vang ka khua na hi. Huisa in mual tam kal ta e, von vang ka khua na hi e. Saizang ukpi Pu Thuam Thawng in ah Saiha zong nei, a sai masa uh Saiha koih. Gam lei na dia Falam ukpite kiangah a Saiha nangawn tawh a va lei. Inn mun lo gam i deih, ka suan ka khakte ka khual manin ah neih le lam zong ki-it thei nawn lo. I neih i lam tawh gam le lei i lei kul hi. Tua ahih manin inn mun lo gam ka deih manin ah ka matsa ka Saiha nangawn it thei om lo in ah ka Saiha tawh va lei ing a ci-in mual tam kal, huisa in mual tam kal ta. Saizang pan a Falam lum bang khawng hi. Tua a va puak hi. Tu teng a puakna hi. I sa dia. Mun inn ka deih, gam lo ka deih, mang khua na hi. Huisa in mual tam kal ta e, von vang ka khua na hi. Mun inn ka deih, gam lo ka deih, von vang ka khua na hi. Sia in mual tam kal ta e, koi ma ka khual na hi e. Mun in ka dei, gam lo ka dei, koi ma ka khual na hi e. Uisa in mual tam kal ta e, koi ma ka khual na hi e. Ei zong bang khual i tham te tua kong kha a wa. Pau Suang la. Khang ciang vai mang tong dot luang in, tuai thawng tuai thang na hawm hai bang na kingen. Hawk siam le wa tel tui kua lo, i ci bel ka hei diam o. Khang ciang vai mang tong dot luang in, hausa dang pek mah dot di kok di om lo. Amah teng i gam leina tawh kisai pen Pu Pau Suang pai thei lo in a, Pu Thuam Thawng le Pu Am Thang pai in aman a vaikha ka ve. A lei hi lo in a, a nget in maw, a ngetna ah Pu Thuam Thawng le Pu Am Thang va pai in a, tuai thawng tuai thang cih ciang ama sang nau zaw hi dede. Pu Pau Suang u pen hi dede. Nau Thuam Thawngte, ka nau ka sanggamte, Am Thangte va pai un. Dot di kok di kuamah om kei, note gel mah i vaihawm bangbang hi a, ahi thei bang hi. Thukim ing cia a va ngen ahi ve. Tuai thawng tuai thang na hawm hai bang ngak hi. Na vaihawmna ken na ngak hi. Ci na hi. Khang ciang vai mang tong dot luang in, tuai thawng tuai thang na hawm hai bang ngak hi. Hawm siam le wa tel tui kua lo, i ci bel ka hei diam o. Khang ciang vai mang tong dot luang in, tuai thawng tuai thang na hawm hai bang ngak ing e. Hawm siam le wa tel tui kua lo, i ci bel ka hei diam o. Khang ciang vai mang tong dot luang in, tuai thawng tuai thang na hawm hai bang ngak ing e. Hawm siam le wa tel tui kua lo, i ci bel ka hei diam o. Gam lei gam ngente na, Pu Thuam Thawng in phuak sa zo, Pu Am Thang in phuak sa zo, Pu Pau Suang in phuak tun sa diang hi. Vangkhua sa ta vai mang tawh sawm sial kawhna, Palau kha na mua lai na mu. Sum sawm sial cing lah le e, ci mang in tong dam gia bang sun te u. Mate, vangkhua sa ta vai mang tawh sawm sial i kawh. Lau kha la nung na a sisate kiang mate. Ko a nung lai a nung ta lai sia di na. Gam va le ya. Gam ukte, gam neite kiangah kiciamna sial va go a, sial site, sial neite tawh va kiciam in ah va go uh in ah, hih pen a sisate, na khate uh, na lungkim un, na thukim un, na thukim ta un, a cih ciangin thungetna mah dai, mailamah nat le satte piangsak lo, a sisate sa in ah gim le tawh pia lo hi ci-in ah thungetna hi. A sisa a zahtakna maw, a kopna. Sesum sawm sial cing lah le, sesum sawm sial cing lah e, cing lah le, cing lah le e, cin mang in tong dam gia bang. I sum i pai a ya, i gan i sialte ahi zongin ah, i zu i sate ahi zongin ah, i cin lah le zong, mate, mi lungkimna zah dongin i zawh kei le zong, cin mang in, a cih ciangin A ute maw. Ute, a hausa dangte na, na lem tuahtuah un a cihna hi. Na lem tuahtuah un. A hi theithei, a piang theithei ding a, lungkim thei na zah ding a, na na zunsak un, na lem tuahsak un a cihna hi. U Pau Suang la sa leuleu ni. Vangkhua sa ta vai mang to. Som sia lo na. La tung ma tua ma. Vangkhua sa ta vai mang to. Som sia lo na. Som sia lo na. Lau kha na mua. Vangkhua sa mei a kaihna maw, ya, dena te tawh a laimal, a laimal kikim lo mate. A laimal. Vangkhua sa ta, vaimang tawh sawm sial gawhna, lau kha na mua, lai na mu, ci ni maw e. Vangkhua sa ta, vaimang tawh sawm sial gawhna, lau kha na mua, lai na mu. Sa sum sawm sial, cing la le, cin mang in tong. Cin mang in. Cin mang in. Tong dam bia. Cin mang in a, kawm a na koih, cin mang in. Tong dam bia bang. Vangkhua sa ta, vaimang tawh sawm sial gawhna, lau kha na mua, lai na mu. Sa sum sawm sial, cing la le, cin mang in, tong dam bia bang, zun le lo. Vangkhua sa ta, vaimang tawh sawm sial gawhna, lau kha na mua, lai na mu. Sa sum sawm sial, cing la le, cin mang in, tong dam bia bang, zun le lo. Tua dan hi. Tua Cuh Tong pen Sing unau tua i pen Sihzangte sa hi e, Kawlte sa pek mah lo. Hi lai kan man na Kawlte suan khan maw. Kawlte a khang ah tua bang ta masa Kawlte Satawm. Satawm. Satawm tua Kawlte inn sagih. Pu Thuam Kamte na Sing unau sa. A sa tak ciang a hi Kawlte suan khan maw. Neh to, neh to in ah, thu ngah lo pi a Kawlte in ah, no Zomite, i Zang gam na pu na pa uh lo gam i ken na tai kha uh ciang nawk pi a. A cih tak ciang a Pu Thuam Kam zong heh lua. Tai kha nuam lo. Tai kha nuam lo in ah, hih laitak a kei no nawl kha na thu koi pan ngah ni hiam? Ka gam ka lei ka ngahna, phalna ka ngahna tuangtuang teng hi. Manla takin nan tai hai. A man le hawh. Tua mawte. Na ciang a, mate na Mawlai Mangpa Pi Se kiang a dong. A va ko, a va ko ta ciang Mawlai Mangpa. Hihte keima phalna tuang hi. Amau ukna, amau i thukhun nuai-ah na om nop bua le om te tuai kei le. No nawksak na ni, no nawkkaisak na ni, lungkim na na ci. A ci ciang kam khat hu thei ngam nawn lo in ah, i Kawl teng ka tai kha ki bai. Tu za na lo. Tun khawng i le, sia ji, sia ji, sia ji le, mo tu Kawl teng. Khangluite na na khiam tuan lo. Tu za nung i khangluite pan maw. Vanglei dawng tam i ngaih mana, dong zua pa dong, pa dong se dong te. Dong zua pa le, zua lun ciam a, san tual bang kua sa i he. Vanglei dawng tam i ngaih mana, dong zua pa. Kei la tungna ni kei. A bang pat dong i ciamna, bua bang tuanna, Sianphung ci bang i topna, sianphung teng ci bang i top, bang i topna ding ci e. Sianphung nak tui bang gomna, Zangsi vang khua, Sianmang inn lum bang sung le kilawm sang e. Mate, tua dan a, aw, hi. Ai, na san ni, na san ni. Aw, hi, na te na ba, aw, hi, aw. Hi, bang ai cia la, ba mong lo. Hi, sa tua hi le le. Sa le le le, ut mo le. Ut ia. Sa le, ut ke. Lung ke la. Mang e. Sa, sa. Ai, ni ci le. Khualala. Khualala mate. Laimai 32. Phatlam beh. Hihte pawl mah, dena a khuasanpihte i phuak mah hi. Van khuasat pui, van khuasat pui a ci, van khuasat pih mate. Ka len gual. Ka len pih maw, ka len pui. Sidan lai-a, sidan ka mak hi. Van khuasat pih, ka len pih. Zangsi phu maw. Domi philtang bang nong theh laina sang e. Mate. Hi zong dena awi ti bawl lai hi. Sang mang suang, sang suang, sang suang lo. Hi a patna mal khat kisam. Dina maw? Khuasat pui, ka len pui, Zangsi phung aw, Domi philtang bang nong theh laina sang e. Sau mang suang lo. Sau suang lo, kor toi lo. Sau suang lo, sau suang lo, lo a kawma pen a pam a tu a kawma na koih bo. Tui le kisa te bangin te. Sau suang lo tu, kor toi lo, hi leng e. Ka sau mang le. Pial lai ven, pial lai ven, ta ka ci. Gal in sim. Japan gal in a hong pai to cia Japan gal in a nop tung mang e. Bom khiat suk kuang mang. A sa, a buh sa khempeuh, a inn khempeuh kang tum mang, buh le vai suak. Cihna dih thei lo, ca biak biak na diam lo ina, Kham bang khua, a khua, a pianna a khua Kham tungah, khuasak, limkhai, koi teng ba bel kik e. Bang khua satpih, ka lenpih, Zangsi phung aw. Dovi philtang bang nong theh laina sang. Ka satpih, ka lalpih, Sihzang ka pung ka ualte aw ci. Gal in ah ci, do cite gal maw. Hih gal vai sa vai in ah philtang bang theh ci tan, theh thang mang, tang i theh ciang a kitheh ci ciah i leh. Sim le gam ah, sim le Zo ah kitheh thang mang, lal thang mang e. Ka lung ah ka sin lai na mahmah, na sa mahmah na sin lai. Sau suang lo tu kawl tawi lo hei den. Inn le lo nei lo, maban nei lo ah kipum hei hi na. Cih na dih thei nawn lo. Inn le pa mahmah. Kilo thei nawn lo. Ka sau mang le pial lai men ta maw ci. Ngaihsutna paina a nusiat tak ciang a, a inn a lo gal le a buhsal teng a kang nginge teng gal maw i ciah teng na sa luah huai. Ka sau mang le sau suang lo. Kawl tawi lo. Hi hi ve. Ka manawh ding, ka inn ka lo manawh ding cih peuhmah om lo. Inn le lo om lo, sia kei hi a kham tua ciah a hi. Ka sep ka bawl ding, ka maban ding om lo, gal tai cih mate. Tu pen khasia lo ah ma huai. Vangkhua satpui ka lenpui Nancy Mang aw. Do i piltang bang nong thei laina sam e. Aw, sau suang lo tu, kawl tawi lo, ei leng e. Aw, ka sau mang e, biang lai e, tang aw ci e. Aw, Vangkhua satpui ka lenpui Zang Si Kung aw. Do i piltang bang nong thei laina sam e. Aw, sau suang lo tu, kawl tawi lo, ei leng e. Aw, ka sau mang le, biak lai le, tang aw ci e. Vangkhua, Sizang Vangkhua cihna hi a sa hi Pu Kham Suang i laphuah hi maw. Tuna Dota le. Gal deng Dota. Galte a gam a ciah ta. A ciah tak ciang a, hih a taisan a inn kang a lo kang teng kham pan a va zuan kik. Ya, Dota le mual kai Dota ka cih ciang a, Dota le mual kai Dota ciah ta. Gal le sa om nawn lo. Deng ta a cih nai le. Gal deng ta a cih ciangin ci. Langlam thamna, langlam thamna, sisial bang zuan kik ve. Neih le lam omna a thamna mate vai bang tha, a vai thamna. Ka khua ka tui, ka sa sa khua. Sial in a, a dang kiau gil kiau ciang a sihtui khuk zuan a a va dawn mah bangin ken zong hih ka khua a kangtum teng pen va zuan kik ing ei a ci nai le. I sau mang le langlam pawh melmang na te hung le gual tawh thuk bang kik ding te. I sau mang le langlam pawh melmang na te. I neih i lam a, i sa, i no, i inn i lo a kipan i neih i lam teng khempeuh beimang mah na ven mate. Beimang na ven mah na ven. Phung le gual tawh thut bang lum kik dei ve. Ka khuasatpi, ka phung, ka beh ka phung, ka lawm ka gual tawh beilumsak thuk a suang kik ing. Va bel kik ung a cih nai le. Hi zong sa veve ni aw. Thuk kham suang lai hi. Thuk suang na, thuk ma, thuk bang lum. Thuk bang lum kik dei ve. Kipakna maw, kipakna. Ka khua lawi tuan keng tuan kik veve ing. Ka khua pen a ko nge mai ko. A min zong, a min nge mai om kipia cihna le. La aw ye. Dota len mual kai zo ta ka cih ciang a. Langlam thamna sisial bang zuan kik ve. Aw, i sau mang le langlam pawh melmang na ven. Aw, phung le gual tawh thuk bang lum kik dei ve. Pu Thawmte mah dan, Pu Thawmte suan. Pu Mang Sung i Pu Hang Khual, Pu Hang Khual makai in a, a pawl a gualte pawl tawh Tedim khua na sat ahi. Pu Kam Hau te i sat i Madeu i tua, amau sat Madeu i na. Tedim khua na sat. A na satna Pu Hang Khual in a pawl a gualte tawh khua satna thu. Ya, la na ve. Hingtui vang khua nun nuam, nun in nuam sa e. Leido ang kawi, ma ciang ka sawn na. Leido ang kawi, ma ciang ka sawn na. Ngau zun tawi na, ma ciang ka sawn na. Mate. Ngau zu tawi a, hanzai ka sat na maw. Ngau zu cih teh, zu thawl a zu keng e. Zu thawl a zu sum sia keng ngau zu. Tua zu thawl cih teh tua khim thawl teh lo ai. Um thawl teh ngau zu cih teh. Um thawl tang lai a. Um kawi tawh hi na. I ciahciah hi e, i ciahciah hi na. A um pen a gahna kawi ngeungau hi na. A gahna pan a kitan hi lo hi na. Ahi a um gong a liang pan a a gei a khut siu sa le a gei khut in tua. Khua in tu lai ta zuat hun. Khua la zin ciang lo a kuan ciang in a te pen ya. A liang ko a bang a, a liang ko pan a kuang ai te ngau zu ci maw. Ngau zu thaw te ngau zu ci. Hingtui vang khua nun in nuam sang e. Leido ang kawi, ma ciang ka sawn. Leido ang kawi ci ciang a, a inntekte gal mat sa mat a, a gal simna pan a, a gualzawhte a mat, a galte pen inntek a khawi. Inntek a khawi in a, khua a sat in a, Tedim a va suak tak ding ciang a, a inntek teng tawh pai khawm a ni. Leido ang kawi ma ciang a sawtna maw. A nuntakpih a itna a khawi, a salte, a silate masuana Tedim khua va sat ahi. Tua cihna hi. Leido ang kawi ma ciang ka sawtna, ngau zu tawi a, hanzai ka satna. Sa ni maw. Hingtui vang khua nun in nuam sang e. Leido ang kawi ma ciang ka sawtna. Leido ang kawi ma ciang ka sawtna. Ngau zu tawi a, hanzai ka satna. Hingtui vang khua nun in nuam sang e. Leido ang kawi ma ciang ka sawtna. Leido ang kawi ma ciang ka sawtna. Ngau zu tawi a, hanzai ka satna. Bible tawn lan lan in cun. Hi a nuai a, hi le cin. A lamdang dang a cik zia tua nong nong le te a thu te maw. Hi Pi Ciang Tuang la bang. Hi Zangtui cih ciang a, lui ka khua, lui ka khua cihna hi, lui ka khua. Zangtui vang khua, lun i von tawi ten, a bang a manna, a bang a manna dingin, segul luang sing bang a sial hi e. Segul luang sing bang sial hi e. Tang bang ka khan nangin, tang bang ka khan. Hi zong amau tang lai a lasak dan tuamtuam om. En amau sak dan za lo i te. Hi zong amau sak dan a lamal tawh a kihi na. Hi tang lai mite i la pen dena i cih a tuamtuam om ciang a kaih dan en thei lo tawh. Hi zong saleng zong mawhna khat lo thei cin a kikaih lo bit aw hi kha leng. Sangam kei ni. A thu in theih kul mate. Ya, bang hiam cih leh. Hih lui ka khua. A ten lai a, gul mai, gulpi khat man in a, tu gulpi pen that lum, pen that lum in a, a ngawng pen amau i ciang tuang pen amau mi tagah a ta tawh te kong. A khuapihte na sim maw i ciang a lu bek pia, a sa pia lo. A sa pia lo tak ciang a, amau a lu ciah pin muan. Muan in en le min thei mahmah lo. Sawtna ciang a, hi ciang tuang in a ta ciang a, i sa va en ti ve, min thei mahmah lo maw ti ve lau le. Na hak le lam lo ke. Na pau e. Na pau e.